36 hpawˇ ABC hk'aw zuhˇ Liꞈ hpu henˇ ve nyi shawˉ teˇ shawˉ htaꞈ taˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ, teˇ geh tu ve awˬ hk'aw tawˇ tcuhˆ mvuhˇ htoꞈ g'aw leh, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ ve awˬ hk'aw awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ veuˬ. Haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ, haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ, haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ peꞈ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le awˬ pon bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo, Reverend Tiˆmoˉseˍ vaˬ ceˇ nehˬ kanˉ g'awˆ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ te hpanˍ peuˬ leh, hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh awˬ bon piˇ chehˇ ve, leuˉ ve k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ pa loˍ chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ caˍ laˇ taw laˇ feuˉ laˇ deh laˇ chehˇ ve, mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. A mehˉ na awˬ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve, nawˬ hpanˍ ceˬ taˍ ve awˬ nyi shiˉ chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ aꞈ nyi ce laˇ ve, nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ henˇ yuˬ na yuˬ tuˬ awˬ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh lo cawˬ ve maˇ daꞈ maˇ na ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ kaꞈ, nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve nyi ma co ha awˬ to hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw pa jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ caˉ daꞈ ve nehˬ hiˉ nehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo nawˬ ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve laꞈ sheh awˬ hawˉ lo nawˬ g'awˬ sheh yuˬ piˇ ve hk'e le, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a shaꞈ g'a teꞈ la ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon uiˍ jaˇ. 2024 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo lehˬ, haˍ jaˇ ve awˬ ciˉ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ taˉ ve htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi htaꞈ tanˬ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o daꞈ jaˇ ve awˬ ciˉ yaˇ teˇ maˬ hk'e shawˍ leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve, piˇ laˇ tuˬ sheˍ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ 500 awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ ceˇ paˍ caˬ maw kuiˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ geh lo daꞈ jaˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ hk'aˬ hkanˍ caˇ g'a leh, nawˬ ve bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ chehˇ ve, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Leuˉ ve k'o, 36 hk'awꞈ pawˆ biˇ ve MBA jeˬ daꞈ peuˬ leh, hk'awꞈ yiˇ liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ te hpehꞈ ve kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Veuˇ kuiˬ neˇ kuiˬ lo gaˬ la taˍ ve nawˬ ve tcuh yaˇ yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le nyiˇ shehˆ nyi g'a henˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh teˇ geh nawˬ chehˇ laˇ-oˆ. Nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo ba tawˆ hti tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ pon nawˬ ha k'aˉ gaˬ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le kaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a henˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ mawꞈ k'aw meuˇ lo k'oˆ sha leh nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo g'aꞈ te haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui geh teˇ geh nawˬ chehˇ laˇ leh haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn chi htaꞈ hk'a leh ciˉ kuiˬ na g'a ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a leh veuꞈ deh g'a leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yeunˇ hkanˍ daꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ pehnˇ ve hpeuꞈ bawˇ daꞈ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ hkui teˇ yanˇ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ chi htaꞈ gu kawˍ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh gaˬ la tuˬ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ha lehˬ a k'a liꞈ hpu g'a henˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ leh, suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo naˆ chiˇ gu ve htaꞈ g'a hkanˍ yuˬ chehˇ ve, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ awˬ bon caˉ leh k'awꞈ naꞈ piˇ-oˆ. Naˆ chiˇ g'a gu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi hkehˇ la daꞈ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'a leh, yawˇ geh teˇ geh nawˬ chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Naˆ chiˇ g'a gu piˇ chehˇ ve shaˍ laꞈ g'oˍ, shaˍ laꞈ g'oˍ ma teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ awˬ bon caˉ leh k'awꞈ naꞈ piˇ-oˆ. Nawˬ geh laˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a leh nyi ma zuhˬ chaweh awˬ hk'aw lo gu g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Leh awˬ paˇ lo mui leh ga piˇ chehˇ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ma zuhˬ chaweh taˍ leh chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo shiˍ sheh shehˍ k'ai piˇ g'a hpehꞈ tuˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ mvuhˇ naw pa jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a maˍ g'a htu laˇ tuˬ ve, nawˬ ve tcuh yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ bon caˉ leh k'awꞈ naꞈ piˇ-oˆ. Yawˇ k'oˆ taˍ gu taˍ ve aꞈ kehˉ daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ hpu kanˇ paˆ hpeuꞈ hpaw maˍ leh hk'a lehˬ maˍ g'a sheˆ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ ha k'ai gaˬ piˇ-oˆ. G'a na ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hk'a leh ce yuˬ tawˇ yuˬ taˍ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ leuˉ leh shu htaꞈ k'awꞈ hpeuꞈ hpaw maˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ pon nawˬ ha k'ai gaˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui lawˬ peuˬ hkawˉ peuˬ ve awˬ hk'aˇ suh kuiˬ daꞈ ve hk'e awˬ bon piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, Chi teˇ hkui htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui htaꞈ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve lehˬ, saˍ laꞈ Neˍ Liˇ Htoˇ hpehꞈ ve yoˬ. Pa vaiˉ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hk'aw Liꞈ hpu maˍ chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui yawˇ htaꞈ awˬ yanˇ hk'a biˇ piˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ g'a mawˬ daꞈ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ henˇ yuˬ chehˇ ve tawˇ hkawˇ, yaꞈ hk'aˇ g'aꞈ te tuˬ haˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ hpehꞈ ve, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon, a hkaw a pa taw kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Gaˬ la ve teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. K'o, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, Liꞈ mehˆ hpfuhˇ hiˉ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpaˍ Liꞈ hpu lehˬ, Liꞈ mehˆ hpfuhˇ hiˉ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ piˇ ve a shaꞈ le, chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ ciˉ kuiˬ laiˉ ceuˬ yuˬ tawˆ ve awˬ hk'aw lo yehˇ chehˇ ve teˇ htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ baˬ hpawˇ lo k'o le, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ awˬ ve kaꞈ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Maˇ awˬ ve kaꞈ yehˇ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ teˇ hpaˍ lehˬ piˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ awˬ piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, g'aˇ ve maˇ cawˬ k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ biˇ lawꞈ k'oˆ ve chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo peun daꞈ kuiˬ a ciˉ cawˬ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo tiˉ k'o, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le, Aˍhaˍvaˇ tehꞈ k'oˆ ve Heˍbrehˇ hkawˇ vaˆ teˇ maˬ htaꞈ ceh hk'aˬ htaˆ kaꞈ oˇ teˇ mehˆ htaꞈ ceh yehˇ ve yoˬ le. Aˍhaˇ k'oˆ ve teˇ maˬ ceh yehˇ ve naˉ le. Oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ ceh le, teˇ hkui teˇ ceuˬ yehˇ ve, liꞈ mehˆ teˇ k'o chi teˇ mehˆ ceh yoˬ. Teˇ hpaˍ k'o k'awꞈ g'awˆ keu-a, k'awꞈ yuˬ baˬ, oˇ hk'e te leh chi hk'e ceh yehˇ ve. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo tiˉ k'o, ciˉ caꞈ peu daꞈ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu shiˉ awˬ co-e gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a ciˉ peu daꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ la ve yoˬ. Oˇ teˇ yanˇ ve awˬ hk'aw lo, Greek chaw ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, philosophy teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ awˬ g'aˇ uiˍ la chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve pa taw, chaw chi teˇ hpaˍ kaꞈ le, hk'aˬ hk'e haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh hpeuꞈ maˍ ve le k'o, ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 8 leh 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 13 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, 4:16 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ k'o, agape k'oˆ leh yehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve, chi ve htaꞈ agape tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve pa taw le, chaw yaˇ kaꞈ a shu htaꞈ k'awꞈ haꞈ la ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ haꞈ puiˉ la ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ le le chaw, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ haꞈ daꞈ puiˉ la ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve htaꞈ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'o, phileo tehꞈ k'oˆ ve le. Philia tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, liꞈ mehˆ chi teˇ mehˆ chi le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ awˬ paˆ te haꞈ daꞈ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui laꞈ oˇ maˬ Philadelphia k'oˆ ve Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve venˇ teˇ ve Pennsylvania venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chi kaꞈ, liꞈ mehˆ chi ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo yuˬ yehˇ taˍ ve liꞈ mehˆ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chi brotherly love tehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ chawˇ awˬ paˆ te haꞈ daꞈ ve k'oˆ gaˇ ve ciˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. K'o chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ haꞈ leh teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ haꞈ daꞈ la leh le, haꞈ ve oˇ ve geh aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ k'awꞈ paˇ taˍ la le k'oˆ k'o, eros tehꞈ k'oˆ ve le, Greek hkawˇ k'o na, eros tehꞈ k'oˆ ve chi, haꞈ ve chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ paˇ laˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ teˇ hpaˍ paˇ la ve yoˬ. Chaw yaˇ miˇ haˉ haꞈ daꞈ ve, awˬ hpawˇ miˇ haꞈ daꞈ ve, Chi ve htaꞈ k'o ngaˬ hui chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, eros tehꞈ k'oˆ ve le. Greek hkawˇ awˬ hk'aw lo eros tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi Sawˉlaꞈmonˍ liꞈ ka muiˬ hkawˇ awˬ hk'aw g'a mawˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 7, 8 awˬ hk'aw g'a mawˬ leh, Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ ve 2, 5, ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Liꞈ hpu awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ taˍ leh, oˇ hpeuꞈ maˍ ve liꞈ hk'a gaˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'awˬ cuˬ g'a ve dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ kaꞈ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'a k'oˆ k'o, Liꞈ hpu maˍ ve maˍ hk'aˇ lonˉ teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te cawˬ la taˍ ve le tehꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ le, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve htaꞈ bvuhꞈ tawˆ taˍ ve liꞈ dawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha chi hk'e taˇ te mehˍ, choˬ kaˬ lo k'ai mehˍ, chi teˇ hpaˍ te mehˍ, ngaˬ ve hkawˇ na mehˍ, ngaˬ ve hkawˇ maˇ na k'o lehˬ nawˬ hui htaꞈ ciˍ yanˍ tuˬ yoˬ mehˍ k'oˆ ve chi, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ liꞈ htaꞈ taˍ leh oˇ hpeuꞈ maˍ ve liꞈ hk'a gaˬ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ hui ve G'uiˬsha yoˬ mehˍ. Ngaˬ htaꞈ g'aˇ va, ngaˬ htaꞈ g'aˇ maˇ va k'o nawˬ hui htaꞈ ngaˬ ciˍ yanˍ tuˬ yoˬ. Chi hk'e teˇ hpaˍ hk'a biˇ bvuhꞈ taˍ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ leh chaw ceuˬ leh G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo tawˆ la taˍ ve Liꞈ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'a shuˍ teˇ hpawˇ lo g'a k'oˆ ve law k'o, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw cawˬ la taˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ maˇ haꞈ k'o Liꞈ hpu cawˬ la tuˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, Liꞈ hpu kaꞈ cawˬ la taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ pehnˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui teˇ geh awˬ heˆ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu teˇ k'oˆ lonˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ htaˇ kaꞈ taˍ leh, chi hk'e maˇ g'a te mehˍ, oˇ hk'e maˇ g'a te mehˍ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ piˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ ve lehˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu shiˉ awˬ co-e kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, uiˍ jaˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ a nyi k'oˆ k'o kaꞈ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, chi kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ shiˍ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Maꞈhtehˍ ka naˉ 22 ka naˉ 37 leh 40 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ nawˬ haꞈ ve hk'e nawˬ paˇ nawˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Uiˍ jaˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ lehˬ chi teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo chi ve aꞈ kehˉ uiˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ hawˉ lo awˬ lawn ehˉ shehˆ law hk'e teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ aˬ htoꞈ ma awˬ lawn henˇ yuˬ k'ai gaˇ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a shiˍ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi yawˇ paˉ lo hk'aˬ hk'e te leh hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te maˍ laˇ taˍ ve le. Leuˉ leh Liꞈ hpu shiˉ awˬ hk'aw lo le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve chi kaˍ paˍ Pawˇluꞈ awˬ co-e gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh yawˇ k'awꞈ maˍ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui g'a te cawˇ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ a ciˉ yuˬ ve awˬ hk'aw lo le, awˬ lawn ehˉ nyiˇ shehˆ maˬ te ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ, Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ awˬ lawn laiˉ ceuˬ te leh maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha awˉ lawˉ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ g'uˇ shiˍ G'uiˬsha htaꞈ ca haꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha g'uˇ shiˍ lehˬ, yawˇ awˉ lawˉ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te k'awꞈ haꞈ ve le k'oˆ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ maˇ te sheˍ htaˇ kaꞈ haꞈ ve hk'a shuˍ, venˇbaˆ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ yawˇ te hpanˍ ve Eˍdenˍ hkuˇ hk'aw lo yawˇ chehˇ ve, oˇ hk'e htaˇ kaꞈ yawˇ haꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hkawˇ maˇ na. Taˇ te k'oˆ ve htaꞈ te ve, taˇ caˇ k'oˆ ve htaꞈ caˇ ve, oˇ hk'e te caˇ peuˬ a leh venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ la leh G'uiˬsha chaw yawˇ nyi a htaꞈ, Awˬ, nawˬ nyi a ngaˬ hkawˇ maˇ na leh venˇbaˆ yaˇ te pa taw ngaˬ nawˬ nyi a htaꞈ maˇ haꞈ-oˬ. Nawˬ nyi a htaꞈ ngaˬ tiˇ pehˍ ve yoˬ, g'aꞈ ba ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha maˇ k'oˆ taˉ le. Yawˇ te hpanˍ taˍ ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ haꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi leh haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hpaˇ ngaˬ hkawˇ maˇ na leh ngaˬ yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ oˉ k'oˍ heh jaˇ, hk'aˬ htaˆ k'oˆ piˇ maˍ piˇ kaꞈ maˇ na. Chaw ceuˬ chi teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ leuˆ baˬ taˉ leh, awˬ kaˍ awˬ nyi chaw ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ leuˆ yuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha maˇ k'oˆ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ haꞈ ve leh mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi leh haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ chaw yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ haꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ haꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ kaꞈ haꞈ ve yawˇ maˇ chiˇ baˬ le. Venˇbaˆ htaꞈ k'awꞈ hpehˇ leh le, hk'aˬ hk'e taw taw k'awꞈ haꞈ ve le k'o, chaw yaˇ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha chi maˇ nyi naˇ leh teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu htaꞈ kaꞈ piˇ laˇ htaˇ hk'a gaˬ, chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ htaˇ le, daꞈ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ tuˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kaꞈ le, G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve pa taw yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ pa lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ g'a ve kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw kaꞈ, haꞈ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ awˬ kaˬ lo te taˍ ve ka tiꞈ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ haꞈ shaˉ leh haꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chaw yaˇ teˇ hkui teˇ hkui ka tiꞈ te ve le. Aˍbraˍhanˍ htaˇ kaꞈ taˍ te leh, Noˉaꞈ awˬ co-e, Aˍbraˍhanˍ awˬ co-e, Daˍviˆ awˬ co-e, Moˉseˍ awˬ co-e, G'uiˬsha teˇ hkui teˇ hkui ka tiꞈ te ve le. ပဋိညာဉ် piˇ ve naˉ le, covenant te ve. Oˇ ve kaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, chaw yaˇ awˬ pon hpehꞈ ve, chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve pa taw yawˇ g'a te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Lawˇ peuˬ teˇ maˬ G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te haꞈ ve le k'o k'o, mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi leh haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ mehˆ teˇ hpaˍ lo a ciˉ hpiˇ kuiˬ cawˬ law le. Gu na ve awˬ hk'aw lo le, teˇ geh k'awꞈ gu ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve teˇ yanˇ, mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi leh haꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a tawˍ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve, Liꞈ hpu taw teˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve kaꞈ chi ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hk'aˇ lo G'uiˬsha chi a shu htaꞈ k'oˆ taˍ le k'o, miˬguiˬ yaˇ k'oˆ ve liꞈ mehˆ htaꞈ yehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hkawˇ na leh, yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'aꞈ te chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ hk'a teꞈ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'e G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw kaꞈ haꞈ ve, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw kaꞈ haꞈ ve, venˇbaˆ tiˉ te chehˇ ve chaw kaꞈ G'uiˬsha chi haꞈ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ chaw yaˇ leh G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo peu daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ ve taˇ heꞈ awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ maˇ nyi leh, yawˇ paˉ lo a hk'e le piˇ laˇ ve haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Agape tehꞈ k'oˆ ve le. K'awꞈ g'aˇ hk'awꞈ tuˬ maˇ dawˇ. G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi, haꞈ piˇ a ve yoˬ. Yawˇ hkawˇ maˇ na kaꞈ haꞈ ve le. Chaw hpu aꞈ kaꞈ haꞈ ve, chaw naˆ aꞈ kaꞈ haꞈ ve, hk'aˬ hk'e ve chaw aꞈ kaꞈ haꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chaw hpu chaw naˆ maˇ nyi leh, hk'a chehˇ taˍ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve chi teˇ ceuˬ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ chi hk'e maˇ te laˇ leh ngaˬ nawˬ aꞈ maˇ haꞈ-oˬ. Chi hk'e teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ cawˬ tuˬ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o loˍ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ tiˉ k'o loˍ ve naˉ le. Chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ shiˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ maˇ awˬ ve chi htaꞈ chi ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ laiˉ g'aˇ awˬ hk'aw lo haꞈ ve chi teˇ ceuˬ maˇ cawˬ le. A shu taˇ k'oˆ ve philios k'oˆ ve teˇ hpaˍ tiˉ k'o cawˬ le. Eros k'oˆ ve teˇ hpaˍ tiˉ k'o cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ agape k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ cawˬ le. Chaw yaˇ awˬ hk'aw lo chi caꞈ maˇ bawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ, yaꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ-aw. Awˬ hpawˇ miˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaꞈ daꞈ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ jiˬ bvuhˆ leh awˬ miˇ ma htaꞈ yaꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ bvuhˆ ve teˇ pawˆ le le awˬ miˇ ma htaꞈ dawˆ hpehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ ve awˬ miˇ ma ve haꞈ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ ve chi teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Yawˇ paˉ lo piˇ ve, k'awꞈ g'a hk'awꞈ tuˬ maˇ dawˇ le. Hk'aˬ hk'e te laˇ kaꞈ piˇ-a ve le. Yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ kaꞈ piˇ-a ve, chi hk'e le ve haꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ pawˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te haꞈ ve le k'o, ka tiꞈ yeˬ ve hk'aw haꞈ ve, chaw yaˇ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve hk'aw haꞈ ve hpehꞈ ve. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve, bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve kaꞈ, ngaˬ hui awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha chi a shu htaˇ k'oˆ hk'a shuˍ, Liꞈ hpu piˍ awˬ co-e htaˇ chaw yaˇ leh teˇ hkui teˇ hkui ka tiꞈ te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ka tiꞈ te ve chi ve chi kaꞈ yawˇ awˬ pon hpehꞈ ve maˇ heˆ, chaw yaˇ awˬ pon hpehꞈ ve. G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ ka tiꞈ te ve k'oˆ ve chi, yawˇ awˬ pon dawˇ leh yawˇ te ve maˇ heˆ, chaw yaˇ awˬ pon dawˇ leh yawˇ te ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e ka tiꞈ te peuˬ kaꞈ le, ka tiꞈ maˇ yeˬ ve chi a shu le k'oˆ k'o, chaw yaˇ tiˉ k'awꞈ hpehꞈ ve. Ka tiꞈ piˇ shehˍ hpaˇ awˬ ka tiꞈ yeˬ leh le, ngaˬ nawˬ htaꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ yoˬ mehˍ k'oˆ g'a k'oˆ hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ chi ka tiꞈ maˇ yeˬ ve, chi kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ lehˬ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ-oꞈ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ piˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Moˉseˍ leh Aˍronˍ awˬ hoˉ te leh sheh k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, maˍ piˇ taˍ ve Liꞈ hpu taw teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e-oˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te ka tiꞈ te ve le k'oˆ ve ngaˬ hui teˇ geh awˬ hawˉ lo teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Noˉaꞈ awˬ co-e htaˇ kaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ ka tiꞈ te ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ka tiꞈ piˇ ve, miˬguiˬ chi ve htaꞈ teˇ pawˆ iˉ kaˆ maˇ k'awꞈ htoꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 9 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ka tiꞈ chi teˇ maˬ kaꞈ, Noˉaꞈ htaꞈ te ve ka tiꞈ chi teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve pa taw piˇ laˇ ve ka tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve pa taw piˇ laˇ ve ka tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ, G'uiˬsha yawˇ awˬ to hk'a peu-eˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha Noˉaꞈ htaꞈ te piˇ ve ka tiꞈ chi teˇ maˬ htaꞈ biˇ la tuˬ awˬ pon, ka tiꞈ chi ve biˇ la tuˬ awˬ pon chi, chaw yaˇ teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ, G'uiˬsha chaw yawˇ awˬ to hk'a peu-eˬ htaꞈ te biˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ yawˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ iˉ kaˆ maˇ k'awꞈ htoꞈ sheˍ. Chi lehˬ G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ Noˉaꞈ awˬ co-e htaˇ te taˍ ve ka tiꞈ htaꞈ G'uiˬsha yeˬ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ haꞈ shaˉ leh chaw yaˇ htaꞈ haꞈ chehˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Noˉaꞈ awˬ co-e peuˬ leh Aˍbraˍhanˍ awˬ co-e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ Aˍbraˍhanˍ leh teˇ pawˆ ka tiꞈ k'awꞈ te ve awˬ lawn ngaˬ hui Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 12 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e le ka tiꞈ te piˇ ve le k'oˆ ve le, awˬ lawn shehˆ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ piˇ ve ka tiꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ teˇ caˉ te leh chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve ka tiꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ ve awˬ co-e htaˇ, ka tiꞈ chi teˇ maˬ maˇ biˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le, yawˇ ve teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ k'awꞈ laˬ taˍ ve Yaˍkoˆ yaˇ 12 g'aˇ, yawˇ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ oˇ kaˬ lo ca k'awꞈ chehˇ leh, awˇ ha hk'awꞈ chehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, G'uiˬsha chaw yawˇ hui htaꞈ te piˇ taˍ ve ka tiꞈ chi biˇ la ve yoˬ. Moˉseˍ leh Aˍronˍ awˬ hoˉ te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ tawˆ e te ve teˇ yanˇ htaˇ le, oˇ ve lehˬ chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ kaꞈ, teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ, tawˇ hkawˇ kaꞈ oˇ teˇ hk'aˇ lo yehˇ taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e, nyi ma teˇ maˬ G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ te ve ka tiꞈ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te g'a k'awꞈ mawˬ le k'o, nawˬ htaꞈ teˇ caˉ te leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ bon g'a ve chaw hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Bon, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la ve kaꞈ, yawˇ hui ve awˬ bon htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi lehˬ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ ka tiꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ G'uiˬsha chaw hk'a dehꞈ te biˇ chehˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ piˇ ve ka tiꞈ htaꞈ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ mawˬ le k'o, yawˇ hui ve chehˇ kuiˬ le, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ piˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ cawˬ chehˇ sheˍ ve, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ piˇ ve mvuhˇmiˬ chi yaꞈ nyi hk'a gaˬ cawˬ chehˇ sheˍ ve yoˬ. G'uiˬsha chaw yawˇ piˇ taˍ ve ka tiꞈ htaꞈ yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te te biˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha te taˍ ve ka tiꞈ htaꞈ biˇ la tuˬ awˬ pon chi awˬ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ piˇ ve ka tiꞈ htaꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a te cawˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, yonˍ ve nyi ma g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Yonˍ ve G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha lehˬ chi hk'e te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve nyi ma g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ teˇ hkui teˇ hkui maˇ yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha chi yawˇ ve chi kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ peuˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ hkui teˇ hkui maˍ piˇ taˍ ve kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve htaꞈ yonˍ ve nyi ma cawˬ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui loˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, yawˇ hui htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ law k'o, awˬ guiˬ meuˇ shuˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a te ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ te ci taˍ ve awˬ heˆ teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ piˇ taˍ ve ka tiꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon le, G'uiˬsha te ci ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Moˉseˍ awˬ chi peuˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ Moˉseˍ leh Aˍronˍ hoˉ te leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo te leh, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ piˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi awˬ lawn chi teˇ hpaˍ piˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ oˬ ve le, liꞈ hpu tawˆ k'ai ve liꞈ teˇ hpaˍ, oˉ k'oˍ peu ve liꞈ teˇ hpaˍ, heh puiˉ hk'aw liꞈ teˇ hpaˍ, bon maˍ ve liꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi awˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve, k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo le, yawˇ hui k'ai chehˇ htaˇ piˇ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ oˬ ve Siˉnaˆ hk'aw hk'oˆ lo G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ piˇ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ kaꞈ oˇ kaˬ lo piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ piˇ ve ka tiꞈ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'ai tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 21 le, bon oˉ k'oˍ peu ve liꞈ 20 hkawꞈ leh bon maˍ ve 11, 27, 20 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ piˇ ve ka tiꞈ chi teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ k'o, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ leh, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha chi hkui piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve chi awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'awˬ cuꞈ taˍ ve dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve le. Yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ leh, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha chi yawˇ hkui leh ciˍ yanˍ piˇ taˍ ve awˬ lawn g'a mawˬ hpehꞈ ve. Oˉ k'oˍ peu ve liꞈ htaꞈ, sorry, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ te leh, nyiˇ Raˍsaˍvaˍ liꞈ hk'a gaˬ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, oˇ ve liꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha ve hkawˇ na leh G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ oˉ k'oˍ peu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha chi ciˍ yanˍ piˇ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, dawˇ Daˍviˆ ve awˬ co-e, jawˇmawˇ ve awˬ co-e k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la leh, venˇ teˇ venˇ vuiˬ teˇ venˇ bawˆ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ k'awꞈ leuˆ leh, jawˇmawˇ awˬ co-e k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ htaꞈ kaꞈ ka tiꞈ piˇ taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. 2 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 7 awˬ hk'aw lo g'aw nyi leh, Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ ve 83 ka naˉ 3 te leh 4 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha chi Daˍviˆ htaꞈ piˇ ve ka tiꞈ chi aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ k'o, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ jawˇmawˇ g'a te leh, yawˇ hui htaꞈ ngaˬ co co taiˍ taiˍ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Everlasting throne and kingdom tehꞈ k'oˆ ve le. Chi chaw G'uiˬsha chaw Daˍviˆ htaꞈ piˇ taˍ ve ka tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ kaꞈ Daˍviˆ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ yaꞈ la pa taw, ka tiꞈ chi teˇ maˬ kaꞈ G'uiˬsha chaw te biˇ laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ te taˍ ve ka tiꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Te biˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ taˍ leh yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ teˇ co-e peuˬ teˇ co-e jawˇmawˇ te ci ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ Daˍviˆ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ lo yaꞈ la taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ hui G'uiˬsha ve hkawˇ maˇ na ve awˬ hk'aw lo shu ceuˬ te ci ve awˬ ciˉ awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ leh, yawˇ leh te taˍ ve ka tiꞈ htaꞈ maˇ yeˬ leh, yawˇ hkawˇ maˇ na kaꞈ haꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ka tiꞈ htaꞈ te luˬ paˍ lehˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ka tiꞈ yeˬ leh ka tiꞈ oˇ ve biˇ la tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ te laˇ chehˇ ve hpehꞈ ve, te laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ le, a shu yawˇ te taˍ ve ka tiꞈ htaꞈ yeˬ piˇ-a veuˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui ka tiꞈ yeˬ piˇ-a veuˬ. A shu yawˇ awˬ paˇ keu chehˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui ka tiꞈ yeˬ piˇ-a veuˬ. G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve hk'aˬ hk'e te k'awꞈ haꞈ le k'o, venˇbaˆ yaˇ awˬ pon le, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chaw yaˇ awˬ pon piˇ laˇ htaˇ hk'a gaˬ haꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve hk'a tawˍ leh mawˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi hpaˍ ngaˬ hui Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 8 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, venˇbaˆ te leh g'a ve awˬ hpuˇ lehˬ, suh ve teˇ ceuˬ yoˬ. Hk'e chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ le te jaˇ ve pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma te cawˇ ve le k'o, g'a suh kuiˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'a suh cawˇ ve chaw teˇ hpehꞈ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chaw, awˬ lawn k'o, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve pa taw, suh kuiˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ g'a suh cawˇ ve laˇ tehꞈ na nyi k'o, g'a suh cawˇ ve chaw teˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a suh ve le. G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ co-e htaˇ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ te ve awˬ hk'aw lo, paw hkuˇ geh k'ai ve awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma te leh g'a tuˉ taˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te htaˇ G'uiˬsha chaw yaˇ hui te venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ maˇ tiˇ pehˍ leh, yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ ve yoˬ. Paw hkuˇ teˇ hpaˍ geh k'ai ve awˬ hk'aw lo, to nuˇ to shaˆ yuˬ k'ai ve awˬ hk'aw lo ca tuˉ taˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ ta aˬ htoꞈ ma htaꞈ suh ci le k'o, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha suh ci ve yoˬ. Chi hk'e tiˉ te k'o, maˇ hpehꞈ taˍ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ leh hk'aˬ hk'e k'awꞈ te laˇ le k'o, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu htaꞈ nawˬ ngaˬ hui awˬ pon le, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ci ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hkanˍ suh ve pa taw, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a ve le k'oˆ k'o, co co taiˍ taiˍ teꞈ ve awˬ bon g'a ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 23 leh 4 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'e leˇ peꞈ laˇ ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw co co taiˍ taiˍ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. To nuˇ to shaˆ ve awˬ suhˍ lehˬ, co co taiˍ taiˍ teꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ maˇ g'a. Teˇ hkui teˇ yanˇ ceh hoˆ beh laˇ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ te ve htaꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ ceh hoˆ beh laˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Atonement k'oˆ ve chi cover tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve le. Awˬ hawˉ lo teˇ ceuˬ ceuˬ te leh, ngaˬ hui hkehˇ hk'e ve teˇ maˬ maˬ ciˍ muꞈ ve, oˇ hk'e te ceh hpehꞈ ve le. Mehˉ k'ai tuˬ te maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve, teˇ hkui teˇ yanˇ maˇ mawˬ tuˬ awˬ pon ceh te laˇ ve hpehꞈ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ lehˬ oˇ hk'e maˇ heˆ le. Hk'a peu-eˬ htaꞈ chiˇ hpu laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon yawˇ hkanˍ suh teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi kaꞈ G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ paˉ lo piˇ laˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te k'awꞈ haꞈ laˇ ve le k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo k'awꞈ taˇ k'oꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te taˉ laˇ le k'o, chaw yaˇ awˬ pon dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chaw yaˇ awˬ pon, chaw yaˇ htaꞈ shiˍ k'ai sha k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Ga piˇ shehˍ hpaˇ tehꞈ k'oˆ ve kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 7, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2, 1, 4 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'a biˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chaw yaˇ geh lo chehˇ leh aˬ htoꞈ ma te laˇ ve le k'o, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ sheh k'ai ve lehˬ, sheh k'ai leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˍ piˇ ve kanˉ htaꞈ kaꞈ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 8, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 12, 4 te leh 7 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ tiˉ te chehˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chaw yawˇ k'awꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na la tuˬ awˬ pon, maˇ g'a leuˆ k'ai tuˬ awˬ pon, hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ sheh k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ. Biˇ lawꞈ ve chaw teˇ k'o chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, biˇ la tuˬ awˬ pon coˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Biˇ la tuˬ coˇ caˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ ve lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ tuˬ ga laˇ ve yoˬ. Roˉmaꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha geh lo awˬ bon chi teˇ hpaˍ g'a ve lehˬ, Awˬ pa G'uiˬsha geh lo cawˬ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, venˇbaˆ hpehˇ leh haꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ lawn awˬ hk'aw lo le, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15, ka naˉ 11 te leh 32 awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve tawˇ pa haˉ htaꞈ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ biˇ lawꞈ jaˇ leh maˇ heˆ. Biˇ lawꞈ jaˇ leh G'uiˬsha chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ ve maˇ heˆ. Maˇ biˇ lawꞈ kaꞈ haꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ ve venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, chaw yaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh haꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ leh haꞈ ve awˬ lawn hk'aˬ ma awˬ lawn g'a mawˬ le k'o, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ lawn htaꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ maˇ oˬ ve maˍ ve awˬ hk'aw lo tawˇ pa haˉ chi teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'o tawˇ pa haˉ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ k'awꞈ g'aw le. A shu yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ henˇ yuˬ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, tawˇ pa haˉ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ le k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Maˇ peuˬ maˇ leh ve G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ ehˍ piˇ laˇ leh taoˍ mehˍ k'oˆ ve maˇ heˆ. Teˇ pawˆ piˇ laˇ peuˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve tawˇ pa haˉ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'awꞈ mawˬ le k'o, chaw yaˇ ve taˇ heꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hkawˇ maˇ na, awˬ pa hkawˇ maˇ na te gaˇ ve hk'e te k'ai, yawˇ ve a loˍ te k'ai ve chaw yaˇ lehˬ chi hk'e ceh tiˉ te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hkawˇ maˇ na, teˇ pawˆ pawˆ k'o na, teˇ pawˆ pawˆ k'o maˇ na, a shu yawˇ te gaˇ ve te k'ai a. Awˬ dawˇ nawˇ la k'o G'uiˬsha hkui paˇ lo k'awꞈ jiˇ maˇ a, G'uiˬsha geh lo venˇbaˆ k'awꞈ lawˬ hpehˇ a. Nyi ma k'awꞈ sha la k'o teˇ ceuˬ k'awꞈ te k'ai a. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve taˇ heꞈ chi a, miˬguiˬ cawˬ chehˇ ceh ceh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ ceh ceh, taˇ heꞈ chi teˇ hpaˍ lehˬ cawˬ chehˇ k'ai tuˬ sheˍ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve leh venˇbaˆ hpehˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ leh, g'a hpuˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ la leh awˬ pa yehˬ hk'aw lo k'oꞈ e ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ teˇ hpaˍ kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ sheˍ. A shu yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ te yaꞈ chehˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo lawˬ hpehˇ piˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ venˇbaˆ hpehˇ piˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ pa geh lo k'awꞈ la ve yaˇ paˍ htaꞈ awˬ pa lehˬ, Oˇ, nawˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ nawˬ leh ngaˬ maˇ caˉ daꞈ-oˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ hk'a peu-eˬ te cheˇ laˇ peuˬ tehꞈ G'uiˬsha chaw yawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ. Ha lehˬ ha k'a k'awꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ te piˇ taˍ ve ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e tawˇ pa chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ mawˬ le k'o, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa kaꞈ yawˇ htaꞈ, Nawˬ ngaˬ maˇ caˉ daꞈ-oˬ k'oˆ leh, teˇ pawˆ k'awꞈ deˇ hpehˇ piˇ-a k'oˆ lehˬ, yawˇ nyi a caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, teˇ ceuˬ maˇ cawˬ la tuˬ kaꞈ maˇ heˆ. Ha lehˬ ha k'a le awˬ pa leh awˬ yaˇ g'a hpuˇ daꞈ tuˬ kaꞈ maˇ heˆ le. Chi pa taw cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui g'a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ teˇ geh te-a veuˬ le. Hk'e awˬ lawn lonˉ nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve Liꞈ hpu maˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a biˇ bvuhꞈ keu taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˍ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Pa taw haꞈ pehnˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te cawˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu maˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ paˇ nawˬ keu lo chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve hk'e a shu yawˇ awˬ pa keu chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ g'a haꞈ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve dawˇ law ve leh haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve lehˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Mawˬ g'a ve nawˬ paˇ nawˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ maˇ haꞈ g'a ve k'o, maˇ mawˬ g'a ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ haꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, haꞈ ve oˇ ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ haꞈ jaˇ k'oˆ leh, a shu yawˇ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ teˇ shawˉ leh teˇ haˉ leh deˇ daꞈ chehˇ k'o lehˬ, nawˬ haꞈ ve oˇ ve lehˬ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve maˇ heˆ tehꞈ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ hawˉ lo teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te la le k'o, te biˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ pa teˇ maˬ lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo uiˍ jaˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22, ka naˉ 37 leh 40 awˬ hk'aw lo g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. The Great Commandment k'oˆ ve le. G'uiˬsha htaꞈ nawˬ haꞈ ve hk'e nawˬ paˇ nawˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ htawˇ haꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ ve ka tiꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ htaꞈ taˍ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ htaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 600 hpaˆ hk'a gaˬ yawˇ hui htaꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aꞈ teˇ g'aˇ k'o, chaw teˇ hpaˍ chi awˬ biˇ lawꞈ-oˬ laˇ tehꞈ k'oˆ ve na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aꞈ te chehˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi htaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ ve Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aꞈ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ k'o, biˇ lawꞈ-oˬ laˇ tehꞈ na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Biˇ lawꞈ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ te cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˍ laˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ maˇ g'a, biˇ la tuˬ te maˇ g'a. Chi pa taw Liꞈ hpu suhˉ awˬ co-e gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chaw hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ htaꞈ te ciˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 22 ka naˉ 37 leh 40 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Nawˬ ve nyi ma, nawˬ ve co ha, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ mawꞈ k'aw ceh haꞈ ve k'oˆ maˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e te haꞈ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Mawꞈ k'aw meuˇ ceh k'oˆ leh ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ jaˇ haꞈ jaˇ haꞈ jaˇ k'oˆ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ leh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ve co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to hk'a peu-eˬ kaꞈ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve co ha, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ le, nawˬ ve awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ paˇ nawˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Chi maˬ chaw teˇ hkawehˇ tiˉ hpehꞈ ve le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi nyiˇ hkawˇ htaꞈ le nawˬ awˬ to hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve k'o, nawˬ lehˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aꞈ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve hk'a shuˍ nawˬ paˇ nawˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ chehˇ k'o lehˬ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi ma ma htaꞈ nawˬ teˇ mehˆ peuˬ teˇ mehˆ, teˇ taw peuˬ teˇ taw nawˬ maˇ g'aꞈ te htawˇ kaꞈ chi teˇ hpaˍ te chehˇ k'o lehˬ, nawˬ lehˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ te biˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 22 ka naˉ 40 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ piˇ taˍ ve tawˇ chi nyiˇ hkawˇ htaꞈ tcuhˉ nawꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ chaw tawˇ chi nyiˇ hkawˇ htaꞈ tcuhˉ nawꞈ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ, nawˬ ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve hk'a shuˍ nawˬ ve awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ k'oˆ ve chi, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ chaw chi nyiˇ hkawˇ htaꞈ tcuhˉ nawꞈ taˍ ve. Chi pa taw chi nyiˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ g'aꞈ te chehˇ awˬ lawn k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ g'aꞈ te chehˇ ve tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, yawˇ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve. G'uiˬsha geh lo bon lawˬ k'o, bon lawˬ bon yehˬ lo k'ai caˍ jaˇ. Bon hkawˇ hk'aˬ htaˇ g'aw chehˇ ve, Liꞈ hpu kaꞈ hk'aˬ htaˇ g'aw chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ maˇ nyi g'a ve chaw teˇ hpaˍ, yawˇ maˇ nyi g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ deˇ chehˇ k'o, yawˇ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hkui piˇ chehˇ k'o, yawˇ hui htaꞈ haꞈ pehnˇ ve nyi ma maˇ cawˬ piˇ ve k'o, nawˬ haꞈ ve k'oˆ ve chi, nawˬ te chehˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ chaw teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aꞈ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve htawˇ, yawˇ te ve oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, teꞈ chiˉ awˬ bon cawˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ le, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ g'aꞈ te ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ kaꞈ g'aꞈ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ paˇ nawˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ caˇ chehˇ k'o lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ deˇ daꞈ yaꞈ daꞈ tuˬ te chehˇ k'o lehˬ, nawˬ haꞈ ve oˇ ve chaw awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve maˇ heˆ le. Awˬ baˬ hpawˇ lo haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ nyi hkawˇ teˇ hkawˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ mawˬ le k'o, nawˬ ve canˇ paˍ htaꞈ haꞈ-oˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ taˉ ve bon maˍ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw naˬ laiˉ g'aˇ htaꞈ kaꞈ gu na piˇ taˉ ve yoˬ. Maˍ ve sheˆ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hk'a biˇ te taˉ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo, Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ te leh, ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ, ka naˉ uiˍ ve 5 te leh 7 awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve, hk'aw pui hk'oˆ lo bon maˍ hkawˇ lehˬ, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ nyi ma awˬ hk'aw lo heuˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aꞈ te tuˬ loˍ jaˇ ve Yeˍsuˆ maˍ taˉ ve bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ 43 te leh 48 awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn g'a k'awꞈ mawˬ le k'o, nawˬ ve canˇ paˍ htaꞈ haꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve maˍ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ 43 te leh 48 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve canˇ paˍ htaꞈ haꞈ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ mawˬ ve le k'oˆ k'o, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 21, ka naˉ 23 te leh 25, oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ ve 24, ka naˉ 19 leh 20 leh, bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 19, 20 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha Moˉseˍ te caˇ te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ Moˉseˍ ve awˬ co-e htaˇ yehˇ taˍ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ liˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ mawˬ ve le k'o, awˬ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˬ cheuˬ taˍ ve dawˇ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, nawˬ htaꞈ te laˇ ve hk'e shu htaꞈ nawˬ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ maˍ laˇ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. An eye for an eye k'oˆ ve le. Shu nawˬ ve mehˆ shiˍ teˇ paˉ htaꞈ juˇ peꞈ laˇ ve k'o, yawˇ ve mehˆ shiˍ teˇ paˉ htaꞈ nawˬ g'a k'awꞈ juˇ peꞈ piˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ htaˇ yehˇ ve awˬ liˇ chi hpehꞈ ve yoˬ. Shu nawˬ ve ciˬ htaꞈ dawˆ hk'ehꞈ laˇ k'o, nawˬ ve ciˬ htaꞈ, shu ve ciˬ htaꞈ nawˬ g'a k'awꞈ dawˆ hk'ehꞈ piˇ ve yoˬ. Awˬ liˇ chi ve chaw Moˉseˍ awˬ co-e ceh, Moˉseˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ceh yehˇ ve maˇ heˆ leh, awˬ yanˇ oˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ oˇ ve teˇ peˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yehˇ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpaˇ shaˇ chaw kaꞈ yehˇ ve, awˬ kaˍ awˬ nyi chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ yehˇ ve le, awˬ liˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ ve. Hk'e awˬ liˇ chi teˇ hpaˍ yehˇ ve chaw biˇ lawꞈ laˇ k'o maˇ biˇ lawꞈ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a nyi teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve canˇ paˍ htaꞈ haꞈ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ maˬ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ 43 te leh 48 awˬ hk'aw lo leh, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6, 27, 28 awˬ hk'aw lo g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te luˬ tuˬ laˬ ve maˇ heˆ, te biˇ tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ 17 te leh 18 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a yaꞈ la ve lehˬ, Liꞈ hpu piˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ, awˬ liˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ chaw te luˬ tuˬ laˬ ve maˇ heˆ, hk'a peu-eˬ htaꞈ te biˇ tuˬ laˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, a shu htaˇ k'oˆ ve, nawˬ ve canˇ paˍ nawˬ ve mehˆ shiˍ htaꞈ shu juˇ peꞈ laˇ k'o, yawˇ htaꞈ k'awꞈ jiˇ peꞈ piˇ leh, nawˬ ve canˇ paˍ htaꞈ haꞈ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ chi nyiˇ hkawˇ kaꞈ le, k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve maˍ hkawˇ chi lehˬ, awˬ liˇ oˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te biˇ piˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve canˇ paˍ htaꞈ haꞈ-oˆ tehꞈ yawˇ awˬ to le maˍ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw, a shu yawˇ ve canˇ paˍ htaꞈ haꞈ-oˆ tehꞈ G'uiˬsha chi awˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ awˬ to hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ taw ehˉ 45 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha chi awˬ haꞈ pehnˇ uiˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, chaw daꞈ kaꞈ, chaw luˬ kuiˉ aꞈ kaꞈ daꞈ ve awˬ bon piˇ chehˇ ve, chi pa taw yaꞈ nyi hk'a gaˬ hk'aˬ ma luˬ kuiˉ ve chaw kaꞈ, hk'aˬ ma yehˇ lehꞈ maˇ g'a ve chaw kaꞈ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ haꞈ chehˇ sheˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha chi awˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ ve, chaw hpu aꞈ kaꞈ haꞈ ve, chaw naˇ aꞈ kaꞈ haꞈ ve, chaw luˬ kuiˉ aꞈ kaꞈ haꞈ ve, chaw chaꞈ chiˇ aꞈ kaꞈ haꞈ ve, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw aꞈ kaꞈ haꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ nawˬ ngaˬ hui htawˇ kaꞈ shu htaꞈ oˇ hk'e te haꞈ piˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve awˬ lawn maˍ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve canˇ paˍ htaꞈ haꞈ-oˆ k'oˆ ve lehˬ, chi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw htaꞈ tiˉ haꞈ ve leh, a shu yawˇ htaꞈ caˇ ve chaw k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ hkui chehˇ ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ g'a te tuˬ awˬ pon maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Teˇ hk'awꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ tawˆ cheˆ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ chi hk'e te laˇ ve pa taw, ngaˬ yawˇ htaꞈ chi hk'e k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, mehˉ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ nawˬ ngaˬ hui awˬ paˇ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ ve le. Yawˇ hui ngaˬ chi hk'e te laˇ ve pa taw, ngaˬ yawˇ htaꞈ chi hk'e k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve. Oˇ teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ ngaˬ chi hk'e k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ yawˇ kaꞈ chi hk'e k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, mehˉ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. Pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ hk'awꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve canˇ paˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ ve kanˇ paˆ hk'aˬ ma uiˍ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ ve chaw, ngaˬ hui htaꞈ naˬ tuˬ te laˇ ve chaw, chi pa htaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ piˇ k'o, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve oˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma le, awˬ bon cawˬ ve hk'aˬ ma kanˇ paˆ uiˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ te luˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Te luˬ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ pawˆ kaꞈ yawˇ maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ taˉ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shu yawˇ htaꞈ ca hpeh yuˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e te piˇ ve le. Roˉmaꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ ca hpeh la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇ awˬ to maˇ te g'a laˇ k'o, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ pa taw yawˇ te g'a ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yeunˇ hkanˍ maˇ g'a leh, ca hpehˇ la ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ vaˇ ve yoˬ. Vaˇ hpehˇ piˇ-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htaˇ kaꞈ oˇ ca vaˇ ve paˍ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'awꞈ deˇ hpehˇ piˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve pa taw, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi co co taiˍ taiˍ teꞈ ve a shaꞈ g'a ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ piˇ piˇ tehꞈ, yawˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ teh vaˇ baˬ k'ai k'o lehˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ co co taiˍ taiˍ teꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Oˇ ve hk'a shuˍ nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ piˇ-a k'o, teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon teˇ ceuˬ ceuˬ lehˬ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ ceh haꞈ chehˇ k'o, a shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pon ceh hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nyi chehˇ k'o, shu te ve aꞈ kehˉ nawˬ aˬ htoꞈ ma te leuˉ ve le tehꞈ, Liꞈ hpu chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e te chehˇ ve ce. Awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pon haꞈ ve, a shu yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ pon ceh hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nyi leh haꞈ ve, dawˇ nyi leh te piˇ ve, chi ve chaw buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ te chehˇ ve. Nawˬ ngaˬ teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, chi ve aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui chaw te tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pon kaꞈ dawˇ nyi leh, a shu yawˇ ve caˇ paˍ awˬ pon kaꞈ dawˇ nyi leh, yawˇ hui awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ piˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a te piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te htaˇ ngaˬ hui lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ la ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chehˇ taˍ ve awˬ lawn ngaˬ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha biˇ ve hk'e nawˬ ngaˬ hui htawˇ kaꞈ biˇ la tuˬ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, biˇ lawꞈ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Biˇ la tuˬ te chehˇ ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Biˇ la tuˬ te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve caˇ paˍ htaꞈ haꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw, ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ ve chaw htaꞈ nyi bawˬ chehˇ leh, yawˇ hui awˬ pon bon maˇ lawˬ piˇ k'o maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw bon g'a lawˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui htaꞈ venˇbaˆ g'a hpehˇ piˇ ve yoˬ. Hk'e te ngaˬ hui lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve htaꞈ shu shiˍ la mawˬ la tuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve shi awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 31 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a te cawˇ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chi teˇ maˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ ve hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le k'o, shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e nawˬ hui shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shu htaꞈ awˉ lawˉ te piˇ puiˉ ve nyi ma nawˬ ngaˬ hui teˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ ngaˬ chi hk'e maˇ te laˇ ve pa taw, ngaˬ yawˇ chi hk'e maˇ te piˇ. Yawˇ ngaˬ chi hk'e maˇ piˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ yawˇ htaꞈ maˇ piˇ. Oˇ hk'e maˇ heˆ leh, a shu yawˇ paˉ lo cawˬ ve, a shu yawˇ geh lo cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ shu htaꞈ pehˬ piˇ, haꞈ piˇ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te htaˇ, shu kaꞈ nawˬ htaꞈ k'awꞈ haꞈ k'aˉ la tuˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a te htawˇ kaꞈ ngaˬ hui shu htaꞈ awˉ lawˉ te piˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ shu htaꞈ awˉ lawˉ te piˇ puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ pon ceh maˇ dawˇ leh, shu htaꞈ te piˇ puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ k'oˆ, k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ nawˬ awˉ lawˉ te, nawˬ awˉ lawˉ te. Chi ve chaw nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ geh lo maˇ cawˬ ve shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yehˇ chehˇ ve awˬ liˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve le. Nawˬ leh awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ law k'o, nawˬ awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ laˬ chehˇ a law k'o, yehˬ miˉ hpehꞈ lo taˍ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, taˍ gaˬ e ve teˇ g'aˇ chaw yehˬ miˉ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpaw piˇ taˍ ve yoˬ. Saiˍ lo shaw shehˍ hpaˇ maˇ heˆ yawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hk'awꞈ nawˉ lo laˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ mawˬ law k'o, aˬ ma te le k'o, yawˇ hk'awꞈ nawˉ lo laˬ chehˇ ve chaw htaꞈ awˉ lawˉ loꞈ e g'a tuˬ awˬ pon yawˇ chi yehˬ miˉ hpaw piˇ ve. Shu geh lo awˬ liˇ chi teˇ hpaˍ yehˇ chehˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ liˇ chi teˇ hpaˍ yehˇ tuˬ loˍ ve. Nawˬ ngaˬ chi oˇ hk'e maˇ heˆ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Liꞈ hk'e pa taw, shu htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui te piˇ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e te k'awꞈ maˍ taˍ laˇ le k'o, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 13 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo hk'aw lawˉ k'awꞈ g'a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve chi kaꞈ paˍ Pawˇluꞈ awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to maˍ taˉ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ leuˉ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ la maˇ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ k'awꞈ maˍ htaiˍ ve awˬ lawn, k'awꞈ maˍ ve awˬ lawn Jawˇmawˇ Pawˇluꞈ chaw yawˇ te taˍ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˇ na g'a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Liꞈ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Oˇ ve htaꞈ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon le, G'uiˬsha chaw jaw Pawˇluꞈ htaꞈ teˇ caˉ te ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ taˍ ve awˬ lawn g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ paˇ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'awˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ, g'awˇ chehˇ ve Liꞈ hpu taw teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Kawˇrenˍhtuˆ hkawehꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ maˍ piˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, 1 Kawˇrenˍhtuˆ hkawehꞈ 13 awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve bon hkawˇ lehˬ, a yiˉ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo paˇ taˍ ve yoˬ. Maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo le, 1 Kawˇrenˍhtuˆ hkawehꞈ 13 lehˬ, ka naˉ ve 13 lehˬ, a yiˉ uiˍ jaˇ ve awˬ taw awˬ hk'aw lo paˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ mawˬ le k'o, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ lawn maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi taw ngaˬ hui chi g'awˇ hk'awꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'awˇ chehˇ ve Liꞈ hpu taw hpehꞈ ve le. Oˇ ve htaꞈ teˇ geh teˇ hkui nyi gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, chi ngaˬ hui chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'awˇ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ leuˇ chehˇ ve Liꞈ hpu taw hpehꞈ ve yoˬ le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ hkawehꞈ 13 awˬ hk'aw lo g'a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ lehˬ chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve tawˇ hkawˇ yaw puiˉ ve htawˇ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, bon lo k'oˍ dawˆ ve awˬ hkawˇ leh shehˍ hehˆ ve awˬ hkawˇ hk'e ceh ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ hk'aˬ maˇ shiˍ leh shiˍ le. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e yaw naˍ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ oˇ ve shiˍ ve cuˇ yiˍ nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'o kaꞈ, nawˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ bon maˍ puiˉ ve maˇ k'oˆ, faˉ taˍ ve hk'a peu-eˬ leh cuˇ yiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ shiˍ ve maˇ k'oˆ, hk'aw teˇ hpaˍ htaꞈ jiˆ k'ai g'a tuˬ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve htawˇ maˇ k'oˆ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, ngaˬ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'awˇ chehˇ ve Liꞈ hpu taw hpehꞈ ve. Nawˬ hk'aˇ nawˬ bon hk'aˬ ma maˍ puiˉ leh, nawˬ ve bon maˍ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ shu dawˇ cawˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ ve bon maˍ hkawˇ htaꞈ hpaw na ve, henˇ yuˬ chehˇ ve chaw chi ma ma cawˬ leh, faˉ taˍ ve cuˇ yiˍ hk'a peu-eˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ shiˍ ve, G'uiˬsha chaw cuˇ yiˍ htaꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ kaˬ kaˬ lo faˉ taˍ ve hk'a shuˍ htaꞈ shuˍ ve le. Oˇ ve htaꞈ g'aꞈ ca mawˬ ve chaw k'o, awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ la ve. Yaꞈ nyi hk'a shuˍ naˉ ve le. Nawˬ ngaˬ chi hk'aˬ kaˬ lo hk'e maˇ gaˬ, yaꞈ hk'aˇ shu chaw oˇ ha pa hk'aw k'ai leh, gaˬ jo sheˆ g'aꞈ k'ai tuˬ awˬ pon aˉ hteꞈ coˇ caˇ leh dawˇ nyi chehˇ ve le. Hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ ve chaw nawˬ ngaˬ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ. Oˇ ve chaw oˇ ve teˇ kaˬ kaˬ lo cawˬ ve, oˇ ve htaꞈ nawˬ g'aꞈ ca g'a k'o kaꞈ, oˇ ve htaꞈ nawˬ shiˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ awˬ hk'aw lo yonˍ ve nyi ma uiˍ jaˇ leh hk'aw teˇ hpaˍ htaꞈ jiˆ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ awˬ to awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve, yonˍ ve nyi ma cawˬ law k'o kaꞈ, nawˬ awˬ to awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e, ngaˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ shu htaꞈ pehˬ piˇ taˇ piˇ leh, ngaˬ awˬ to htaꞈ kaꞈ aˬ miˍ tuˉ taˇ piˇ ve htawˇ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, ngaˬ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ g'a. Nawˬ geh lo mawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ shu htaꞈ pehˬ piˇ taˇ piˇ-a leh, chi leh ngaˬ mawˇ yuˬ k'ai loˬ k'oˆ leh piˇ-a htawˇ kaꞈ, oˇ hk'e maˇ heˆ leh nawˬ ve awˬ to htaꞈ kaꞈ nawˬ taˇ piˇ-a htawˇ kaꞈ, aˬ miˍ tuˉ taˇ piˇ-a ve htawˇ kaꞈ, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, nawˬ hk'a te ve awˬ bon hk'a peu-eˬ chaw teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ mawˬ le k'o, awˬ taw 8 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ pehnˇ ve lehˬ maˇ luˬ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ bon maˍ ve maˇ k'oˆ, tawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh ve maˇ k'oˆ, shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ biˇ jaˇ-oˬ law k'o, biˇ la-oˬ law k'o, bon maˍ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ haꞈ daꞈ puiˉ k'ai, cawˇ daꞈ haꞈ daꞈ tuˬ kaꞈ te k'ai puiˉ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ awˬ bon te piˇ puiˉ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ yawˇ haꞈ tuˬ yoˬ. Bon g'a maˍ ve k'oˆ ve chaw, nawˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ maˇ haꞈ leh, a shu yawˇ awˬ paˇ awˬ kui chaw htaꞈ chehˇ ve chaw htaꞈ maˇ haꞈ ve pa taw, g'a maˍ chehˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve biˇ la k'o, bon maˍ paˍ kaꞈ, a hk'e le meuˇ-a kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Meuˇ-a kaꞈ hpehꞈ tuˬ ve yoˬ le. Bon maˍ paˍ te tuˬ kanˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Nawˬ hui chaw haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ, nawˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ haꞈ ve pa taw, a shu yawˇ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ maˇ haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui chaw g'a maˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw maˍ paˍ sheˆ paˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˍ piˇ ve kaꞈ le, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ceh ngaˬ hui maˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve chi teˇ hkui ceuˬ biˇ laˇ-oˬ law k'o, nawˬ hui kaꞈ maˍ tuˬ kaꞈ caˇ g'a tuˬ ve kaꞈ maˇ heˆ le. Yawˇ hui maˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ g'a maˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ awˬ hawˉ lo k'awꞈ g'a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yonˍ ve dawˇ law ve leh haꞈ pehnˇ ve chi shehˆ ceuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi shehˆ ceuˬ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve lehˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ hk'aˬ ma yonˍ kaꞈ yonˍ le. Nawˬ hk'aˇ nawˬ hk'aˬ ma dawˇ law nyi ma awˬ g'aˇ hk'aˬ ma uiˍ kaꞈ uiˍ. Oˇ ve aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ le, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ hawˉ lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ pehnˇ ve lehˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ ve yoˬ. Roˉmaꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 8 te 10 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e ve teˇ maˬ shu aꞈ kehˉ uiˍ ve le. Haꞈ pehnˇ ve uiˍ ve laˇ. Maˇ heˆ leh G'uiˬ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ uiˍ ve laˇ tehꞈ na nyi k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o le, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ g'a ve lehˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aꞈ te leh biˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ kaꞈ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ a htaˇ k'oˆ hk'a shuˍ shuˍ le. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ g'a ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hawˉ lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ ka naˉ ve 8, 13 ka naˉ 8 te leh 10 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. K'o, teˇ geh g'aw nyi gaˇ ve Roˉmaꞈ ka naˉ ve 13 le, teˇ geh g'aw nyi gaˇ ve yoˬ. Roˉmaꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ 8 te leh 10 hk'a gaˬ teˇ geh g'aw nyi gaˇ ve yoˬ le. Jeˬ a ciˉ kaꞈ taˇ pun. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve jeˬ teˇ ceuˬ htaꞈ pfuhˇ taˍ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw hui htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ peuˬ. Awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ law k'o, aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ lehˬ te biˇ peuˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ hawˉ lo k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, haˉ chawˇ haˉ paˆ maˇ g'a te, chaw htaꞈ maˇ g'a tiˇ pehˍ, shu ve mawˇ htaꞈ maˇ g'a hk'awˇ, shu mawˇ jeˬ htaꞈ maˇ g'a sheˉ lai tehꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu cawˬ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htawˇ maˇ k'oˆ, tawˇ chi hk'a peu-eˬ lehˬ, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oꞈ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo biˇ la ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ kaꞈ te biˇ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'aˬ kaˬ lo la ve le, haꞈ pehnˇ ve lo laˬ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ awˬ haiˬ maˇ te. Hk'e te leh, haꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ ceuˬ chi awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ awˬ haiˬ maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ. Maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ pa taw, haꞈ ve oˇ ve lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ ve yoˬ. Chi pa taw, haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ law k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ te biˇ peuˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve chi kaˍ paˍ Pawˇluꞈ maˍ laˇ ve maˍ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e k'o awˬ leh meuˇ awˬ to lonˉ shehˆ le, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve awˬ lawn teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ le. Haꞈ pehnˇ biˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ teˇ hpaˍ g'a te cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ maˍ ve chaw biˇ lawꞈ tuˬ kaꞈ maˇ heˆ. Shawˉ pawˍ naꞈ maˍ tuˬ kaꞈ biˇ lawꞈ tuˬ kaꞈ maˇ heˆ. Teˇ nyi ma hiˉ kaꞈ biˇ lawꞈ tuˬ ve kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui shiˍ ve hk'a shuˍ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ biˇ la tuˬ g'a te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ ve, awˉ lawˬ tawˆ ehˉ teˇ nyi maˬ te ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve chaw leh awˬ nyu ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve chaw leh awˬ kaˍ awˬ nyu ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 1 te leh 6, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 28 ka naˉ 19 te leh 20 leh Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 34 te leh 35 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ yanˇ hk'aˬ hk'e te haꞈ ve awˬ lawn, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ 37 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. A shu htaꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma, ngaˬ hui ve co ha hk'a peu-eˬ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ ve yoˬ. Pawˇluꞈ kaꞈ yawˇ awˬ to htawnˍ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ bvuhꞈ piˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ le k'o, g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve teˇ yanˇ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ nehˬ leh, nyi ma nyuˇ nyuˇ nehˬ nehˬ ve, nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve leh, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yeunˇ hkanˍ daꞈ ve, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ cawˬ ve, Jawˇmawˇ G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve hk'e yonˍ ve teˇ ceuˬ tiˉ, baˆtiˆsaˬ teˇ ceuˬ tiˉ cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a te cawˇ ve awˬ lawn, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 1 te leh 6 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpaˍ laꞈ ma hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha chi kaꞈ Pawˇluꞈ htawnˍ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ yawˇ bvuhꞈ piˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e te maˍ piˇ taˍ ve le k'oˆ tehꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ a shu yawˇ taˍ nehˬ ve nyi ma g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ diˆ hpehꞈ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw hk'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, nyi ma nyuˇ nuˇ nehˬ nehˬ g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ chi hk'e te laˇ pa taw, ngaˬ yawˇ k'awꞈ vaˇ hpehˇ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˍ piˇ sheˆ piˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Nyi ma nehˬ lehˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ k'awꞈ daꞈ leh, teˇ g'aˇ ceuˬ teˇ g'aˇ te daꞈ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma g'a te cawˬ le k'o, nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ, beuꞈ jaˇ chi pa ngaˬ vaˇ hpehˇ le, vaˇ hpehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve, shu hk'aˬ ma le, awˬ haiˬ te laˇ kaꞈ, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve awˬ hk'aw lo, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo, ha kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo leuˉ leh maˍ piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yeunˇ hkanˍ daꞈ ve kaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yeunˇ hkanˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ. Yeunˇ hkanˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon kaꞈ hk'a biˇ cawˬ tawˆ la g'a ve yoˬ. Maˇ yeunˇ hkanˍ leh ca vaˇ hpehˇ k'o, ca deˇ hpehˇ k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ lo le k'awꞈ cawˬ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Consequences k'oˆ ve le, အကျိုးဆက် k'oˆ ve naˉ le. Nawˬ maˇ yeunˇ hkanˍ leh ca vaˇ hpehˇ pa taw, oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hpfuhˇ chi nawˬ aˬ htoꞈ ma g'a piˇ le k'o, g'a piˇ ve awˬ hpfuhˇ chi uiˍ jaˇ maˇ jaˇ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ-oˬ, teˇ pawˆ teˇ hkui yeunˇ hkanˍ k'o, peu-eˬ ve kaˇ kaꞈ maˇ yeunˇ hkanˍ piˇ-a leh ca vaˇ hpehˇ piˇ-a pa taw, awˬ hk'awꞈ nawˉ lo hpehꞈ tawˆ la ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ chi le, oˇ yeunˇ hkanˍ piˇ-a ve teˇ ceuˬ hk'e ceh kaꞈ maˇ hpfuhˇ le. Hk'e pa taw, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma le, yeunˇ hkanˍ piˇ-a veuˬ le, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Nyi ma teˇ shiˍ tiˉ cawˬ tuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'o teˇ moˍ hk'aw tiˉ chehˇ-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ teˇ hpaˍ, nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ peu daꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ paˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ maˇ na, teˇ g'aˇ bon yehˬ k'ai k'o teˇ g'aˇ maˇ k'ai, teˇ g'aˇ teˇ paˉ lo teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ ceuˬ kanˉ te chehˇ le k'o teˇ g'aˇ maˇ g'a te, yawˇ chehˇ-a pa taw ngaˬ maˇ k'ai. Nyi ma teˇ shiˍ tiˉ ve dawˇ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo shaˍ te shaˍ leh mehˉ k'ai chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ teˇ hpaˍ chi teˇ hpaˍ maˇ maˇ maˍ piˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve hk'e, yonˍ ve teˇ ceuˬ tiˉ, baˆtiˆsaˬ teˇ ceuˬ tiˉ cawˬ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui g'a te cawˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yonˍ ve kaꞈ teˇ ceuˬ tiˉ g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Hk'aˇ teˇ hk'aˇ k'o, hk'aˇ teˇ hpaˍ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi deˇ deˇ hpeuˆ chehˇ ve yoˬ. Yuˬ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ, te hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Awˬ nyi nyi k'o, a shu le awˬ viˉ awˬ nyi deˇ deˇ hpehꞈ ve, chi hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Hk'e pa taw ngaˬ hui lehˬ, yonˍ ve teˇ ceuˬ tiˉ g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Baˆtiˆsaˬ kaꞈ teˇ ceuˬ tiˉ g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, chi teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te tuˬ awˬ pon, Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ ve 4 teˇ hkawꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon ceh hpehꞈ ve maˇ heˆ leh, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh haꞈ ve maˇ heˆ leh, awˬ kaꞈ awˬ nyi ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hpehꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ k'ai leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ maˍ la taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ shu htaꞈ maˍ piˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh, oˇ biˇ sheˆ jaˇ-oˬ k'oˆ leh, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve awˬ shaˉ k'oˆ hk'e a shuˍ, oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ te biˇ leh nawˬ hk'aˇ nawˬ k'ai iˉ chehˇ k'oˆ ve maˇ heˆ le. Awˬ ceuˬ oˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui te biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ la taˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ lawn maˍ piˇ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ ma uiˍ ve shu htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˍ piˇ puiˉ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui loˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ meuˍ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi yaˇ leh ka naˉ ve 2, ka naˉ 44 te leh 47 awˬ hk'aw lo g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ paˇ keu chehˇ ve chaw ceh tiˉ haꞈ ve maˇ heˆ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, i ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui chaw awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ leh, teꞈ chiˉ ga piˇ laˇ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui chaw chiˇ baˬ piˇ ve kaꞈ ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ chaw te ga puiˉ ve yoˬ. Nawˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo oˇ hk'e taˇ cawˬ piˇ. Hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ ga piˇ leh teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ ga piˇ ve ngaˬ hui maˇ te tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ bon te piˇ leh teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ bon maˇ te piˇ ve ngaˬ hui maˇ te tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ bon te laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ceh awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ leh, awˬ bon maˇ te laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'o ngaˬ hui chaw chiˇ baˬ piˇ ve k'o lehˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ hpehꞈ sheˍ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ awˬ bon hk'a shuˍ-ehˍ g'a te piˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ caˍ piˇ k'o teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ g'a caˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ bon cawˬ ve chaw ceh tiˉ caˍ piˇ ve maˇ heˆ leh, awˬ bon maˇ cawˬ kaꞈ, ciˉ kuiˬ maˇ cawˬ kaꞈ, ngaˬ hui g'a caˍ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o chi ve lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui shiˍ taˍ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ mawˬ le k'o, shu htaꞈ nawˬ haꞈ pehnˇ ve g'a hpeuꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 14 te leh 17 leh, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 18 leh, Tawˇ naˇ ve liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 3 leh Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 46 te leh 49 awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Shu htaꞈ nawˬ haꞈ pehnˇ ve g'a hpeuꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ haꞈ ve neˬ, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ haꞈ ve neˬ, bon yaꞈ kaꞈ ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'ai chehˇ a ve yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ leh, nawˬ awˬ to awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ shu htaꞈ maˇ hpeuꞈ maw piˇ ve law k'o, nawˬ haꞈ pehnˇ ve oˇ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ tehꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ hoˉ teˇ geh k'o hk'e gaˇ ve, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ mawꞈ k'aw meuˇ awˬ hk'oˆ lo ceh yaw baˬ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, shu awˬ pon daꞈ ve kanˉ te piˇ puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Bon maˍ piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh, ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e shu htaꞈ ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˍ piˇ a k'o yaꞈ piˇ neˬ, yawˇ hk'aw yawˇ k'awꞈ gu pa k'ehˆ, yawˇ hk'aw yawˇ daꞈ k'ai piˇ k'oˆ leh, nawˬ maˇ ga piˇ k'o teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Ngaˬ hui awˬ paˇ kuiˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ haꞈ jaˇ. Maˍ piˇ bon hkawˇ kaꞈ maˇ na. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ ve a loˍ, awˬ shiˍ awˬ shaˍ a loˍ tiˉ te k'ai ve, bvuhꞈ puiˉ ve caˇ tuˬ tiˉ caˇ k'ai ve, oˇ veuˇ kuiˬ lo teˇ kuiˬ teˇ hkui teˇ yanˇ ca chehˇ ve, k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma awˬ g'aˇ kaꞈ uiˍ jaˇ. Ngaˬ chi awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ, haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ tawˍ daꞈ g'aˇ peuˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a jaˇ-oˬ kaꞈ nyiˇ shehˆ ha pa yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o nyiˇ shehˆ ha pa kaꞈ maˇ hkanˍ mawˬ. Awˬ piˍ hk'aˇ k'awꞈ loꞈ-e mawˬ. Oˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui chi haꞈ shaˉ piˇ tuˬ loˍ-a k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui chi maˍ piˇ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ leh yawˇ hui aˬ htoꞈ ma loˍ ve le. Ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ pon dawˇ nyi leh ngaˬ hui chi te piˇ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve ngaˬ hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo g'a mawˬ le k'o, Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ geh lo lawˬ la paˍ teˇ g'aˇ, lawˬ caˇ paˍ teˇ g'aˇ ca lawˬ la ve awˬ hk'aw lo le, nawˬ geh lo ca lawˬ la ve tehꞈ k'oˆ loˬ. Nawˬ yawˇ awˬ pon teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ piˇ-a. Nawˬ geh lo cawˬ ve caˇ tuˬ kaꞈ maˇ piˇ-a. Nawˬ geh lo cawˬ ve aˉ poꞈ lehˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ k'ehˆ piˇ-a. Nawˬ geh lo cawˬ ve mawˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ piˇ piˇ-a te leh, ngaˬ nawˬ htaꞈ bon lawˬ laˇ ve yoˬ. Nawˬ awˬ hk'aw lo biˇ la piˇ-oˆ. Bon lawˬ piˇ leh, yawˇ awˬ pon teꞈ chiˉ maˇ te piˇ k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Oˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nyi taˍ tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e maˇ heˆ leh, ca lawˬ la ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le, puiˉ ve cawˬ cawˬ ve hk'e caˍ piˇ-a leh, bon kaꞈ k'awꞈ lawˬ piˇ-a k'o lehˬ, hk'aˬ ma biˇ lawꞈ tuˬ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui coˇ caˇ leh te tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw shinˉ nyi k'o bon lawˬ piˇ ve ceh tiˉ te leh, awˬ kaˍ awˬ nyi awˬ yanˇ k'o yawˇ hui htaꞈ chiˇ baˬ piˇ-a ve a, yawˇ hui kaꞈ teˇ g'aˇ hk'e te k'ai ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui nyi ma awˬ hk'aw lo bon hkawˇ kaꞈ hk'a biˇ maˇ cawˬ-a ve a, hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ kaˇ chehˇ-a ve a, hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ g'aw chehˇ-a ve a. Hk'o yawˇ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ kaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hk'aˬ htaˇ kaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ awˬ pon chi a, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, chi hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn chi hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e Pawˇ lawˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi htaꞈ pa taw le, haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ chaw ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve htaꞈ nawˬ shiˍ gaˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ nawˬ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ shiˍ gaˇ k'o, hk'aˬ hk'e cawˬ ve, hk'aˬ ma uiˍ ve, hk'aˬ ma kanˇ paˆ uiˍ ve nawˬ shiˍ gaˇ k'o, awˉ lawˉ peuˬ nawˬ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve nyi ma nawˬ awˬ hk'aw lo g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ leh haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ nawˬ shiˍ la tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ k'o kaꞈ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ ve kaꞈ maˇ heˆ. Maˇ pa taw le k'o, awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha chaw haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ k'o haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ shiˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te haꞈ cawˇ ve kaꞈ nawˬ shiˍ la tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, awˬ hawˉ k'awꞈ nyi teˇ htaˇ, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve awˬ lawn kaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Henˇ k'ai taˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a biˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, hk'aˬ ma te laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ka tiꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ ve, ka tiꞈ yeˬ ve, daꞈ ve awˬ bon piˇ ve, liꞈ yawˇ paˇ lo k'awꞈ g'a hk'awꞈ tuˬ maˇ dawˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ piˇ leh haꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Nawˬ ngaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ haꞈ pehnˇ ve chi teˇ ceuˬ kaꞈ cawˬ tuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui shiˍ htaˇ, shu htaꞈ haꞈ puiˉ la tuˬ ve pa taw yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui maˇ shiˍ shehˍ te leh, shu htaꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ puiˉ k'oˆ ve chaw maˇ ca hpehꞈ g'a le. Awˬ nyi chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi, haꞈ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, yawˇ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pon ceh haꞈ ve law. Yawˇ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ pon ceh haꞈ ve, yawˇ awˬ pon ceh dawˇ nyi ve, shu awˬ pon maˇ ca dawˇ nyi, shu geh lo nyiˉ ca baˆ ca ve, shu mawˇ htaꞈ hk'awˇ ve, shu htaꞈ naˬ tuˬ te ve, oˇ hk'e te leh oˇ hk'e te ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, oˇ hk'e maˇ te tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ na lo kaꞈ hk'a biˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ henˇ k'ai taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, shu htaꞈ haꞈ puiˉ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ nawˬ g'a shiˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ nawˬ g'a haꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ piˇ laˇ ve hk'aw chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ ve, uiˍ jaˇ ve awˬliˇtawˇhkawˇ lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo awˬliˇtawˇhkawˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yuˬ taˆ na nyi, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ shu aꞈ kehˉ uiˍ ve le. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ uiˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh maˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ na lo kaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ henˇ k'ai taˍ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ paˇ nawˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oꞈ. Ngaˬ hui haꞈ piˇ-a veuˬ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui haꞈ-a. G'uiˬsha ve bon kanˉ sheˉ kanˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ coˇ caˇ leh te k'ai chehˇ ve yoˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, shu htaꞈ nawˬ maˇ haꞈ piˇ ve k'o, shu htaꞈ nawˬ maˇ ga piˇ ve k'o, nawˬ te ve kanˉ teˇ ceuˬ lehˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon cawˬ la tuˬ ve maˇ heˆ. Chi pa taw shu htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui haꞈ piˇ-a veuˬ. A shu yawˇ paˇ keu chehˇ ve chaw kaꞈ haꞈ-a veuˬ. A shu yawˇ htaꞈ naˬ tuˬ te laˇ ve chaw kaꞈ a shu yawˇ haꞈ piˇ-a veuˬ. A shu yawˇ htaꞈ caˇ laˇ chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui haꞈ piˇ-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, chi lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ la taˍ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ ve chaw kaꞈ ngaˬ hui haꞈ piˇ-a veuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon te laˇ ve chaw htaꞈ ceh ngaˬ hui haꞈ ve maˇ heˆ leh, ngaˬ hui htaꞈ naˬ tuˬ te laˇ ve ngaˬ hui ve canˇ paˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui haꞈ piˇ-a veuˬ. Nawˬ ve canˇ paˍ htaꞈ haꞈ puiˉ tuˬ maˍ laˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ biˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui haꞈ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve geh teˇ geh shu awˬ pon daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ te piˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ awˬ na lo ngaˬ hui hk'a biˇ henˇ k'ai taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve cawˬ leh shu awˬ pon daꞈ ve kanˉ maˇ te piˇ ve k'o, haꞈ pehnˇ ve oˇ ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ shiˍ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui shiˍ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, shaˍ tiꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo, a shu ve awˬ paˇ awˬ keu htaꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ te piˇ-a veuˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha a loˍ biˇ ve hk'e, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ biˇ la tuˬ hk'a gaˬ teˇ geh coˇ caˇ leh te k'ai-a veuˬ. Ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ te k'o kaꞈ biˇ lawꞈ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Chaw kaˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, hk'a peu-eˬ hpoˆ leh coˇ caˇ leh te kaꞈ biˇ lawꞈ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ ngaˬ hui shiˍ k'ai sha k'ai piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo biˇ la tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ geh a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, coˇ caˇ leh te k'ai-a veuˬ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve maˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh hpu taˇ shaw ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu taˇ shaw shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ g'uˇ suhˍ lo tawˆ la laˇ sheˍ. Hpu taˇ chiˇ aꞈ ve htaꞈ shaˍ ma naˉ seˍ mvuhˇ pawꞈ nehˬ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ taˍ uˍ hkanˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu taˇ awˬ pon ngaˬ hui Liꞈ hpu teˇ tawn g'aw shaˍ. A ciˉ ceh tiˉ sheˍ ve chaw lehˬ, a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ chaweh sheˍ ve chaw lehˬ, maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ taˍ ve hk'e taˇ piˇ-oˆ. Dawˇ haˍ leh te ve maˇ k'oˆ, g'a te ve htaꞈ pa taw te ve maˇ k'oˆ, taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ ha k'a taˇ piˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ. Nyi k'oˆ liꞈ hto liꞈ ka naˆ ve k'awˇ ka naˆ ehˉ hkawꞈ te leh suhˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh hpu taˇ awˬ pon G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chaꞈ leh bon lawˬ shaˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ g'aˇ maˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˉ laˇ peuˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve, k'ehˇ ve laˬ ve, maˍ ve sheˆ ve, henˇ ve jawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ te la chehˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leuˉ ve k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, Laˇ huˍ a hpawehˇ chaw teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve, nehˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve, ceˇ caoˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve, g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ ngaˬ hui 2024 hk'awꞈ, 36 pawˆ biˇ ve hk'awꞈ zuhˇ hpaw daꞈ liꞈ hpu hiˇ ve, nyiˇ shawˉ teˇ shawˉ htaˇ ngaˬ hui ha lehˬ k'a G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ teˇ geh g'a hiˆ taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo yehˇ daꞈ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ piˇ laˇ chehˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui nawˬ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ k'awꞈ taˇ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui gu hehˇ chehˇ ve yoˬ. G'a gu hehˇ chehˇ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ, nawˬ ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Leuˉ ve k'o, hpu taˇ teˇ hpaˍ nawˬ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve mvuhˇmiˬ loˍ kuiˬ teˇ hpaˍ lo yehˇ laˇ leh, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ hpaˍ tawˆ la tcuh laˇ sheˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui taˇ tuˬ geh teˇ geh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ to nyi ma co a shaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chaꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Ngaˬ hui hpu taˇ shaw k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ shawˉ naꞈ g'a henˇ taˍ peuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ, na nyi gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o, chi teˇ hkui na nyi hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ caˉ tiˉ shiˍ piˇ kaˇ piˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ k'o kaꞈ, shiˍ piˇ kaˇ piˇ k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hello, hello. Saˍ laꞈ htaꞈ teˇ ceuˬ na gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 22, ka naˆ ehˉ 17 leh 40 awˬ hk'aw lo cawˬ ve, nawˬ ve nyi ma, nawˬ ve co ha, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha g'a haꞈ ve yoˬ naˉ le. Chaw kaꞈ hk'aˇ lo nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve tcuh, yawˇ ve a dehˇ pehˍ tcuhˉ kuiˬ chi ve htaꞈ suh gaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo shehˆ taw hpehꞈ ve le. Awˬ to leh nyi ma leh co ha. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, nyi ma leh co ha k'oˆ ve chi hk'a shuˍ shuˍ hk'e chaw yaˇ awˬ hk'aw lo hkanˍ caˇ puiˉ ve le. G'uiˬ hkawehˇ tuˬ haˍ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Nyi ma, co ha, co ha chi awˬ hk'aˬ lo laˬ ve le. G'uiˬsha geh lo laˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te peu daꞈ g'a le k'o, nawˬ ve a loˍ te chehˇ ve k'o, oˇ ve lehˬ nawˬ nyi ma a loˍ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, co ha hk'a peu-eˬ g'a haꞈ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te g'a haꞈ cawˇ ve le k'o, nawˬ ve nyi ma a loˍ te leh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi, haꞈ maˇ g'a naˉ le. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma a loˍ chi awˬ shiˍ awˬ sha ve a loˍ hpehꞈ maˇ ve pa taw, cawˬ maˇ ve pa taw. Hk'e k'o, co ha k'oˆ ve chi, ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ caˇ puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, peu daꞈ ve teˇ ceuˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ ve naˉ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui cawˬ ve le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ pon beuˆ pui laˇ chehˇ ve naˉ le. Oˇ ve chaw ngaˬ hui ve co ha hpehꞈ ve. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo nyi ma chaw maˇ daꞈ ve te gaˇ ve yoˬ. Daꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve maˇ g'a te tuˬ awˬ pon chaw, ngaˬ hui htaꞈ tawˍ taˍ laˇ chehˇ ve oˇ ve dawˇ hk'aˇ oˇ teˇ maˬ chaw ngaˬ hui ve co ha hpehꞈ ve. Hk'e pa taw, ngaˬ hui dawˇ ve hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui te ve hk'a peu-eˬ chaw, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ pon ceh tiˉ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve chi kuiˬ kaꞈ ngaˬ tiˉ k'o hk'e te na g'a ve yoˬ. Hk'e nyi ma a loˍ ceh tiˉ te chehˇ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ nawˬ te g'a tuˬ maˇ heˆ, G'uiˬsha htaꞈ nawˬ haꞈ g'a tuˬ maˇ heˆ le. Hk'e k'o, nyi ma geh teˇ geh, nyi ma htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon beuˆ pui laˇ chehˇ ve awˬ g'aˇ oˇ ve chi hk'aˬ lo laˬ ve le k'o, co ha geh lo laˬ ve yoˬ. Co ha oˇ ve kaꞈ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ tiˉ k'o, oˇ hk'e te na g'a ve yoˬ le. Chi htaꞈ caˉ daꞈ leh commentary teˇ hpaˍ ngaˬ ciˉ caꞈ maˇ liˆ laˬ cawˬ pa taw, ngaˬ tiˉ k'o yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ chi hk'e ceh tiˉ k'oˆ laˇ g'a ve yoˬ le. Hk'awꞈ nawˉ k'o, co ve teˇ yanˇ htaˇ leuˉ leh shaˍ kehˉ maˍ laˇ g'a tuˬ kaꞈ maˍ laˇ g'a tuˬ yoˬ le. Dictionary teˇ hpaˍ leuˉ leh ngaˬ hui g'aw tuˬ loˍ ve pa taw naˉ le, liꞈ mehˆ chi liꞈ mehˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shaꞈ ma na ve shiˉ ve heˆ leh laˇ. Choˬ kaˬ lo ngaˬ teˇ maˬ a ciˉ k'awꞈ na nyi gaˇ ve chaw yaꞈ shawˉ k'awꞈ choˬ a nyi ve teˇ htaˇ haꞈ pehnˇ ve chaw biˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ lawˇ hpaˆ uiˍ ve teˇ ceuˬ chi oˇ hpawˇ k'awꞈ k'ai jaˇ ve leh le laˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui yaꞈ shawˉ ngaˬ na gaˇ ve shaˍ le laˇ. Haꞈ pehnˇ ve nawˬ aꞈ te piˇ lawˬ gaˇ hk'e shu aꞈ te piˇ lawˬ k'oˆ ve, hk'e k'o, ciˇ caoˬ shaˍ laꞈ leh bon kanˉ teˇ hpaˍ mawˇ hawˇ a ve chi a, mawˇ hawˇ paˍ k'oˆ ve naˉ le laˇ. Hk'e k'o shu mawˇ k'o shaˍ laꞈ hk'a peu-eˬ shaˍ laꞈ kaꞈ caˬ shiˍ caoˬ. Hk'e k'o yawˇ mawˇ k'awꞈ hawˇ a, mawˇ hawˇ ve k'awꞈ teˇ hinˉ haw, teˇ hinˉ vuiˬ k'awꞈ teˇ hinˉ ngaˬ ha g'a mehꞈ tuˬ ve g'a te ve yoˬ. Shu aꞈ k'o, nawˬ awˬ to haꞈ ve hk'e nawˬ haꞈ k'oˆ leh a shawˉ shu aꞈ g'a pehˬ piˇ k'oˆ ve naˉ le laˇ. Hk'e k'o shaˍ laꞈ chi teˇ maˬ k'awꞈ nyi teˇ htaˇ, mawˇ hawˇ paˍ chi a, yawˇ mawˇ k'awꞈ hawˇ a, shu mawˇ aꞈ k'awꞈ nyiˉ yuˬ ve hk'e hk'e k'o chi meh haꞈ pehnˇ ve k'oˆ hpehꞈ le naˍ dawˇ k'oˆ maˇ le laˇ. Ciˇ caoˬ shaˍ laꞈ mawˇ hawˇ caˇ paˍ, teˇ hinˉ vuiˬ k'o teˇ hinˉ ngaˬ ha vuiˬ yawˇ g'a nyiˉ yuˬ ve. Hk'e k'o, haꞈ jaˇ ve aꞈ k'o ciˉ ciˉ kaꞈ lawˬ piˇ cawˇ naˍ k'oˆ le laˇ. Haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo oˇ hk'e maˇ k'awꞈ heˆ leh maˇ g'a maˇ hpehˇ haꞈ jaˇ ve mehˇchawˇma g'a yawˇ k'awꞈ nyiˉ yuˬ ve chi haꞈ pehnˇ ve k'oˆ hpehꞈ le naˍ dawˇ leh le chi hk'e k'oˆ tuˬ ve naˍ nawˬ kaꞈ le laˇ. Awˬ lawn chi htaꞈ g'a k'oˆ ve law k'o, hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ tuˬ ve le k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw ceˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ mawˇ g'a hawˇ ve le. Oˇ ve na nyi gaˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw g'a hawˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw g'a hawˇ ve le. Ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hk'a biˇ maˇ caˍ piˇ ve pa taw yawˇ kaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ g'a hpeˆ dawˇ ve yoˬ. A heˆ le a? Oˇ hk'e a heˆ le a? Nawˬ hk'a biˇ caˍ piˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ a shu saˍ laꞈ htaꞈ hk'a biˇ caˍ piˇ a nyi, yawˇ awˬ pon loˍ ve teˇ hpaˍ lehˬ ga piˇ a nyi, leuˉ leh yawˇ bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi aꞈ kehˉ maˇ maˇ yawˇ te k'ai g'a tuˬ yoˬ. Yawˇ ve awˬ shiˍ awˬ shaˍ awˬ pon yawˇ maˇ dawˇ nyi. Chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, biˇ lawꞈ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ cawˬ. Yawˇ kaꞈ ceˇ cawˬ saˍ laꞈ kaꞈ chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haˍ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ te ve kanˉ awˬ hk'aw lo k'o, nyiˇ te baˆ te ve maˇ cawˬ tuˬ tiˉ k'o, a yeˇ uiˍ a le. A ve htaˇ hk'a shuˍ shaˍ lonˉ k'oˆ k'ai hk'a shuˍ na le. Teˇ maˇ g'a leh nawˬ mawˇ g'a hawˇ caˇ kaꞈ, ngaˬ awˬ to hteˇ g'a k'oˆ lo k'o hawˇ piˇ ne, yawˇ bon kanˉ hk'a te g'a chehˇ k'o, ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'e k'o na le, shu dawˇ hk'aˇ tiˉ k'o ngaˬ maˇ shiˍ. Ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'e k'o, ceˇ cawˬ yaˇ hk'a biˇ maˇ caˍ piˇ ve pa taw, yawˇ hk'aˇ yawˇ maˇ caˍ piˇ k'o, yawˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ g'a-oˬ, hk'aˬ hk'e te cuˇ yiˍ piˇ g'a-oˬ, chi kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ kaꞈ loˍ ve law. K'o yawˇ kaꞈ yawˇ awˬ shiˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ tiˉ yawˇ te g'a tuˬ kaꞈ maˇ heˆ, yawˇ ve awˬ shiˍ awˬ shaˍ a loˍ kaꞈ yawˇ te k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ le, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ. Oˇ hk'e maˇ te tuˬ tiˉ k'o a yeˇ uiˍ a na le. Shu htaꞈ mvuhˇ nyiˇ te baˆ te ve tiˉ k'o, awˬ myaꞈ chi ma ma yuˬ leh shu htaꞈ mawˇ hawˇ lehꞈ ve tiˉ k'o maˇ te tuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ ve na le. Oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ a yeˇ uiˍ a. Hk'e k'o, oˇ hk'e te k'o, yawˇ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ biˇ sheˍ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve k'o shu htaꞈ kaꞈ ga piˇ puiˉ tuˬ yoˬ le. Shu awˬ pon kaꞈ dawˇ nyi puiˉ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e htaˇ haꞈ pehnˇ uiˍ biˇ ve chaw hpehꞈ. Oˇ hk'e te chehˇ k'o, chaw hpaˇ oˇ hk'e te chehˇ k'o lehˬ, yawˇ lehˬ haꞈ pehnˇ biˇ ve chaw hpehꞈ ve maˇ heˆ tehꞈ, ngaˬ teˇ k'o oˇ hk'e te k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ cawˬ sheˍ le. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ teˇ hkawehˇ na nyi gaˇ ve yoˬ le, saˍ laꞈ-oˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi lehˬ Aˍdanˍ Eˇvaˍ hku awˬ k'awˇ cawˬ ve iˉ shaꞈ taˇ caˇ k'oˆ ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu yaꞈ shawˉ saˍ laꞈ maˍ k'ai laˇ ve k'awꞈ nyi k'o, G'uiˬsha chi haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha, venˇbaˆ hpehˇ piˇ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha naˉ le. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma te leh Aˍdanˍ Eˇvaˍ Eˍdenˍ hku awˬ hk'aw g'aꞈ baˬ piˇ leh naˍ le. Maˇ heˆ leh hk'e k'awꞈ gu daꞈ piˇ cawˇ ma le, ngaˬ k'awꞈ dawˇ k'o le. G'uiˬsha k'awꞈ gu daꞈ piˇ ve pa taw, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ a teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Awˬ tehˬ k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve liꞈ venˇbaˆ ve awˬ hpfuhˇ chi aˬ htoꞈ ma le, suh ve teˇ ceuˬ yoˬ. Awˬ tehˬ k'o, Aˍdanˍ leh Eˇvaˍ chi oˇ teˇ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha chi suh kuiˬ jaˇ-oˬ ve chaw k'o, yawˇ nyi a chi le. Suh kuiˬ jaˇ-oˬ ve chaw. Oˇ ve law chi hk'aˬ htoꞈ ma le k'o, Aˍbeˍlaˆ leh Kaˍiˉnaˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ le. Awˬ viˉ paˍ cawˬ nyi paˍ dawˆ pehˍ piˇ ve naˉ. Oˇ hk'e k'o, oˇ hpaˇ chi aˬ htoꞈ ma te kuiˬ jaˇ-oˬ ve le. Suh kuiˬ jaˇ-oˬ ve G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma te piˇ ve le, yawˇ aꞈ maˇ k'awꞈ dawˆ pehˍ piˇ law, yawˇ aꞈ maˇ tiˇ pehˍ piˇ law, teˇ kaˬ lo aˬ ma k'awꞈ piˇ ve le. Daꞈ ve awˬ bon piˇ taˍ ve, oˇ ve g'a mawˬ naˉ le. Hk'e a, G'uiˬsha chi Eˍdenˍ hku hk'aw g'aꞈ baˬ ve k'oˆ ve chi a, yawˇ maˇ haꞈ leh maˇ heˆ. Yawˇ hkawˇ maˇ na leh yawˇ hkui piˇ ve awˬ hkui, oˇ ve hpehꞈ ve. Maˇ haꞈ-oˬ ve maˇ heˆ. K'awꞈ haꞈ ve pa taw yawˇ k'awꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve maˇ mawˬ le. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve. G'aꞈ baˬ piˇ ve chi a, yawˇ hkawˇ maˇ na leh aˬ ma te piˇ ve le, yawˇ hkui piˇ ve. Hkui piˇ ve pa taw Eˍdenˍ hku hk'aw lo g'aꞈ baˬ piˇ ve le. Hk'e a, haꞈ pehnˇ ve chi a mehˉ k'ai-oˬ ve maˇ heˆ gaˇ ve, haꞈ pehnˇ ve chi a cawˬ chehˇ sheˍ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Awˬ yanˇ k'aꞈ gaˬ la pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ tiˉ k'o, teˇ g'aˇ leh awˬ bon g'a na nyi laˇ, teˇ g'aˇ leh kaꞈ awˬ bon g'a. Ngaˬ hui heh k'awˇ ve hk'e le, hk'aw tcuhˉ peuˬ aꞈ taˍ k'awˇ leh hk'aw uˉ tzuhˬ hk'a gaˬ tcuhˉ ehˍ te k'awˇ leh maˍ k'ai laˇ ve saˍ laꞈ htaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Nawˬ maˍ daꞈ ve aꞈ pa taw na gaˇ ve, k'awꞈ caˉ leh awˬ yanˇ piˇ aꞈ k'o shu na tuˬ sheˍ ve yoˬ. Hk'e pa taw ngaˬ hui awˬ yanˇ sheˉ lai ve aꞈ pa taw ngaˬ taˆ la ve le, awˬ yanˇ gaˬ k'oˆ laˇ ve. Awˬ lawn k'o, hawˇ ve teˇ moˍ kaꞈ maˇ shiˍ shehˍ na ve maˇ heˆ. Shiˍ ve aꞈ yawˇ ve miˇ hkuˇ, yawˇ ve aˬ hpeˍ leh nawˬ ve aˬ hpeˍ cawˇ naˍ dawˇ leh tehˆ ve ceh ve yawˇ ve le shiˍ peuˬ a ve. Hk'e k'o, saˍ laꞈ neˬ leˇ htawˇ meh ve yoˬ. Maˇ awˬ meh meh a ve pa taw, awˬ shaˍ kaꞈ ngaˬ shuˍ shaˉ shaˉ, shaˍ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ aꞈ shuˍ shaˉ shaˉ ve leh, maˇ chaw taˇ dawˇ naˉ neˬ le. Yawˇ hk'e baˬ taiˍ ve Laˇ huˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ hui nawˉ hpaˇ ceˇ caoˬ chi teˇ maˬ ve yaˇ nehˬ ceˇ caoˬ saˍ laꞈ ma hpehꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ htaꞈ laꞈ k'awꞈ toˆ taˍ ve le. Laˇ laꞈ tcuh yaˇ paˍ, yaˇ miˇ ehˉ ngaˬ geh hk'a shuˍ ehˍ ca g'a ve yawˇ le, awˇ ha pa le. Ngaˬ hui maˬ chi kuiˬ yaˇ awˇ ha pa ve awˬ pa hpehꞈ ve naˉ, teˇ geh g'a chiˇ a ve. Hk'e k'o, saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ awˬ hk'e ngaˬ hui yaꞈ nyi g'a kaˇ jaw ve yoˬ. Ngaˬ kaꞈ le yawˇ maˍ ve sheˆ ve aꞈ ngaˬ kaꞈ yaꞈ nyi g'a kaˇ jaw ve yoˬ. Cheuˬ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw ha lehˬ jaˇ. Hk'a dehꞈ gu taˍ ve law le, Liꞈ hpu maˍ hk'aˆ kaꞈ hk'a dehꞈ gu a ve mehˍ chi maˍ hk'aˆ ceh nyi a kaꞈ hk'a dehꞈ gu maˇ gu ve k'oˆ chi a, nawˬ hui kaꞈ shiˍ tuˬ yoˬ le. Tcuhˉ ehˍ hk'a dehꞈ gu taˍ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law tehꞈ chiˇ mvuh piˇ gaˇ ve yoˬ. Peuˬ k'o yawˇ lehˬ ngaˬ hui paˍ vaiˉ Liꞈ hpu co yehˬ hu tawˆ taˍ ve le, BTh paˍ vaiˉ co yehˬ henˇ ve saˍ lonˉ naˍ taˍ awˬ hk'aˇ gu leh awˬ hk'e, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ teˇ hkui ca gu to henˇ taˉ-oˬ ve, k'awꞈ la leh awˬ hk'e chi hkui paˍ vaiˉ Liꞈ hpu co yehˬ hk'aw ceh saˍ laꞈ k'awꞈ te ve, MIT k'awꞈ henˇ ve le. Hk'e k'o, paˍ vaiˉ Liꞈ hpu co yehˬ hu tawˆ taˍ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ lonˉ naˍ taˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ bon uiˍ tuˬ cawˬ ve yoˬ. A shu yawˇ ve yawˇ yaˇ g'uiˬ, a shu yawˇ ve co yehˬ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve Laˇ huˍ yaˇ pawehˇ awˬ htaiˍ mvuh ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo hu tawˆ piˇ chehˇ ve saˍ lonˉ hpehꞈ chehˇ ve, yawˇ dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui a hpawˇ chaw yuˬ keu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a hpawˇ chaw BM kaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ saˍ lonˉ naˍ taˍ ve dawˇ hk'aˇ yuˬ jiˆ piˇ ve maˇ te naˉ le. Yawˇ htaꞈ g'a ga htawˆ hkanˍ piˇ ve pa taw cawˇ ve cawˇ ve yoˬ k'oˆ pa taw, Aˉ nyi hk'e le ve shaꞈ ma naw dawˇ shaˆ kaꞈ a shaꞈ i htaˇ laꞈ teˇ naꞈ daꞈ taˍ g'a ve hk'e le. Chi hkui kaꞈ ngaˬ hui shaꞈ neˬ liˇ htoˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw Laˇ huˍ cuˇ yehˬ hk'aw tawˆ la ve awˬ hoˉ awˬ naˬ chi maˇ chaweh hk'e te tawˆ la g'a tuˬ awˬ pon shaꞈ lonˉ naˍ taˍ kanˉ hk'a ji chehˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ le. Yawˇ hui teˇ hpaˍ BM ve awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ uiˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui vaiˇ chaweh hk'e te tawˆ la g'a chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, awˬ kaˍ awˬ nu a hpawehˇ choˆ hk'e k'awꞈ tawˍ ve law le. Ngaˇ hk'awꞈ maˇ biˇ heˆ, hiˉ hk'awꞈ maˇ biˇ heˆ, 10 hk'awꞈ maˇ biˇ heˆ, BTh teˇ htaiˍ hk'aw lo awˇ hk'awꞈ maˇ biˇ ceh hk'awꞈ nawˉ teˇ bawehˇ maˇ k'ai g'a te shaiˍ ve, g'a maˍ shaiˍ ve k'oˆ k'o, le oˇ hk'e te k'o awˬ hk'awꞈ a kaˆ taˆ te piˇ a k'o taˆ e ve naiˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui le ngaˬ hui a hpawehˇ choˆ shaꞈ lonˉ naˍ taˍ leh ngaˬ hui le BM teˇ hpaˍ nyi ma k'ehˬ ve htaꞈ pa taw, Board of Trustee teˇ hpaˍ nyi ma k'ehˬ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui daꞈ ve cheuˬ ve awˬ hoˉ naˬ chi teˇ hpaˍ maˇ maˇ tawˆ la chehˇ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui a moˍ 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, sorry, 8 naˍ riˍ hkawehˇ 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ htaˇ liꞈ hkawˇ henˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo mui hk'awˇ mui k'ai laˇ tuˬ ve lehˬ, shaˍ ma Juˇdiˆ-seˍ hpehꞈ ve yoˬ. Mui peˇ ve CRE awˬ hoˉ shaˍ ma Juˇdiˆ-seˍ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu maˍ laˇ tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi mehˆ hpfuhˇ awˬ suhˉ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ, chi teˇ pawˆ awˬ pon k'oˆ geh naˉ le, g'a mawˬ tuˬ ve shaˍ ma Na Htawˇ Laˬ hpehꞈ ve yoˬ. Taˍ cheˍ leˆ nehˬ ve Liꞈ hpu coˇ yehˬ ve caˇ oˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui maˍ hkawˇ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ kaˇ tuˬ yoˬ. Hk'a lehˬ coˇ caˇ leh awˬ hk'e awˬ yanˇ piˇ leh bon yehˬ hk'aw lo hk'a biˇ mui henˇ laˇ sheˍ le. Cheuˬ ve daꞈ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ gu taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ tcuhˇ tcuhˇ le teˇ hk'awꞈ leh teˇ hk'awꞈ maˇ shuˍ g'a henˇ chehˇ ve htaꞈ teˇ geh henˇ a veuˬ. Hpu taˇ shaw ve htaꞈ ngaˬ hui sheh k'ai laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ a sho dawˬ Caˬ leh paˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hpu taˇ shaw ve awˬ yanˇ htaˇ, Caˬ leh paˍ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, le shaˍ ma Juˇdiˆ-seˍ le awˬ hk'aˇ gu taˍ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui chaw kaˬ lo shaꞈ muˇ diˬ k'oˆ taˍ htawˇ, awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw, shaˍ lonˉ Morris meuˇ hpeꞈ aꞈ nehˬ ve oˇ kaˬ htaˆ bon lawˬ laˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o Liꞈ hpu henˇ ve, peuˬ k'o awˬ hk'e ngaˬ hui shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve, peuˬ k'o awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ leh meuˇ bon shiˉ hkanˍ yuˬ ve htaꞈ shaˍ laꞈ ma Reverend Doctor Meˍsiˍ taˇ vaˬ ceˇ nehˬ oˇ kaˬ htaˆ lonˉ kaꞈ hpehꞈ leh, vaˬ laweh ve ceˇ caˬ shaˍ laꞈ ma lonˉ kaꞈ hpehꞈ ve, shaˍ laꞈ ma lonˉ Meˍsiˍ taˇ shehˍ k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui shiˍ laˇ tuˬ ehˉ teˇ nyiˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ maˬ lehˬ ngaˬ hui 9 naˍ riˍ hkawehˇ a laˇ tehˬ tehˬ k'o awˬ hk'e, a shu yawˇ haˉ kuiˬ zuhꞈ hpui hk'aw gaˬ la tcuh gaˇ-oˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o awˬ hk'e ngaˬ hui piˇ chawˇ hk'awꞈ kaꞈ cawˬ law k'oˆ ma oˇ pawˆ le. Hk'e ca guiˇ toˇ ve hk'awꞈ nawˉ leh ve teˇ hpaˍ k'o, laiˉ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la ve htaꞈ kaꞈ hkiˉ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui yehˬ miˉ law hoˆ paˍ kaꞈ le 10 naˍ riˍ hk'awꞈ nawˉ pawˆ tehˬ tehˬ k'o, yehˬ miˉ hkawˍ vaˇ g'a hoˆ ve oˇ ve htaꞈ te haˍ ve le. Hoˆ peuˬ k'o g'a k'awꞈ hpaw piˇ ve, oˇ hk'e teˇ hpaˍ yawˇ hui shiˍ tcuh laˇ taˍ ve yoˬ. 9 naˍ riˍ hkawehˇ gaˬ laˇ k'o hk'e, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ a shu yawˇ hkawˍ vaˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ la laˇ. 10 naˍ riˍ gaˬ laˇ k'o, yehˬ miˉ hoˆ gaˇ-oˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui coˇ caˇ leh awˬ hk'e, 9 naˍ riˍ hkawehˇ 10 naˍ riˍ k'o awˬ hk'e a shu yawˇ zuhꞈ hpui hk'aw gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ ngaˬ hui awˬ yanˇ ciˉ jiˆ gaˇ ve cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ teˇ pawˆ aꞈ k'oˆ ve, 4 naˍ riˍ 5 naˍ riˍ, 4 naˍ riˍ awˬ caˇ ve law le. Caˇ laˇ k'o ngaˬ hui hk'aˬ maw maw kaꞈ teˇ hkawehˇ tiˉ maw ve yoˬ le. Ngaˬ aˬ nyi haˉ kaꞈ law nyi a ve, 4 naˍ riˍ hkawehˇ gaˬ k'o hk'a peuˬ caˇ peuˬ awˬ lawn. Hk'e k'o g'uiˬ tsuhˇ cawˇ k'o kaꞈ k'oꞈ e leh haˆ tsuhˇ leh, yaꞈ puiˉ liꞈ hkawˇ henˇ ve chi 5 naˍ riˍ taˍ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ awˬ piˍ k'awꞈ nuˇ laˇ ve, awˬ suhˉ k'awꞈ nuˇ laˇ ve. Hk'e k'o 5 naˍ riˍ hkawehˇ gaˬ laˇ k'o hk'e ngaˬ hui k'awꞈ hk'a peu-eˬ awˬ hkuiˉ puiˍ bon yehˬ hk'aw k'awꞈ gaˬ la leh awˬ hk'e, oˇ pawˆ awˬ lawn le k'awꞈ gaˬ la leh awˬ hk'e ngaˬ hui paˍ vaiˉ liꞈ hpu coˇ yehˬ ve awˬ haˉ hpehꞈ ve pa taw yawˇ hui kaꞈ paˍ vaiˉ g'a yaꞈ la ve vuiˇ ve, k'awꞈ k'oꞈ e ve kaꞈ yaꞈ sheh k'oˆ hk'e le naˉ hk'awꞈ nawˉ leh k'o haˍ kuiˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui kaꞈ a ciˉ teˇ naꞈ k'oˆ ve chi leh jaˇ-oˬ ve 9 naˍ riˍ hkawehˇ k'o peuˬ gaˇ ve naˉ, 10 naˍ riˍ hk'e ceh ceh maˇ k'ai gaˇ naˉ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ htawnˍ ma ve a siˍ siˍ kaꞈ k'awꞈ cawˬ a le awˬ hk'aw pui teˇ haˉ htaˇ kaꞈ k'oˆ a ve, kanˉ vawˆ paˍ awˬ hoˉ lonˉ kanˉ hto ve cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ maˇ hto a k'o, haˍ kuiˬ ciˉ cawˬ ve chi hk'awꞈ chi awˬ htawnˍ ma le k'oˆ k'o ngaˬ hui budget awˬ lawn kaꞈ ciˉ hto gaˇ ve, peuˬ k'o yaꞈ htaˇ yeˇ kaꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ chi awˬ yaꞈ htaˇ yeˇ hpawehˇ siˇ piˇ a k'o ngaˬ hui a suˍ awˬ htaˆ te leh a tiˍ piˇ piˇ a k'o, shawˉ pawˍ teˇ nyi yawˇ hui kanˉ hk'a hk'a dehꞈ gu aˉ gaˇ ve ceˇ chi teˇ pawˆ mawˬ daꞈ htaˇ le teˇ g'aˇ teˇ kaˬ laˬ ve htaꞈ pa taw le mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ leh jehˬ daꞈ aˉ gaˇ ve, yawˇ hui lawˬ laˇ taˍ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui kanˉ vawˆ paˍ chi awˬ teˇ pawˆ le le k'o awˬ leh meuˇ teˇ nyi hto kaꞈ, chi teˇ pawˆ chi awˬ ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ hto laˇ leh awˬ shawˉ pawˍ k'o hk'e yawˇ hui yaꞈ htaˇ yeˇ kanˉ k'awꞈ te gaˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ lehˬ teˇ haˉ le le aꞈ maˇ shuˍ, 5 naˍ riˍ, 5 naˍ riˍ hkawehˇ gaˬ laˇ k'o hk'e ngaˬ hui awˬ leh meuˇ naˉ, 6 naˍ riˍ gaˬ laˇ k'o taˍ gaˇ-oˬ ve naˉ e le. 6 naˍ riˍ gaˬ laˇ k'o kanˉ hto ve htaꞈ taˍ gaˇ-oˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehˬ ve yoˬ. Caˇ ve dawˬ ve kaꞈ ngaˬ hui a seˍ piˍ chehˇ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ-oˬ, loꞈ laˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ a laˇ htaˇ loꞈ e piˇ aꞈ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ awˬ chiˇ kaꞈ teˇ poˬ leh teˇ poˬ maˇ htaˆ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui keu a ve maˆ poꞈ teꞈ hpfuhˇ kehˉ kaꞈ dawˇ nyi leh, ngaˬ hui caˇ maˇ bvuhˆ lawꞈ lawꞈ te laˇ chehˇ ve hk'oˆ kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le ngaˬ hui mehˬ mehˬ pehˆ pehˆ kaꞈ le. K'oˆ e, caˇ maˇ peuˬ. Ngaˬ hui caˇ maˇ bvuhˆ lawꞈ lawꞈ caˇ maˇ peuˬ k'oˆ gaˇ ve le. Caˇ maˇ peuˬ lawꞈ lawꞈ caˇ maˇ bvuhˆ le. Oˇ ve aꞈ, ngaˬ hui caˇ maˇ bvuhˆ lawꞈ lawꞈ le, caˇ maˇ peuˬ lawꞈ lawꞈ teh a laˇ ve le. Chi ve aꞈ ngaˬ hui ha lehˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, aˬ moˍ teˇ pawˆ tiˉ kaꞈ caˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ leh awˬ hk'e tawˆ e tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve leh Liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ tiˍ taˍ ve aꞈ kehˉ awˬ yanˇ k'ai maw peuˬ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a muiˬ chiˇ mvuh taˉ leh jehˇ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, Liꞈ mehˆ hpfuhˇ 36 awˬ hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ pfuhꞈ htaꞈ ceh ngaˬ hui k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ le. Chi ve htaꞈ k'a peuˬ htaˇ, Lehˬ Vehˬ Luˇ htaꞈ paˇ paˍ liˇ ceuˬ caoˬ shaˍ ma lonˉ geh teˇ geh bon shiˉ hkanˍ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, aˬ miˍ shehˆ pawˆ k'a tuˬ yoˬ. Peuˬ htaˇ caˇ tuˬ pon bon chiˇ mvuh taˉ leh ngaˬ hui caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh to k'a chiˇ ma veuˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ haꞈ k'aˉ ve awˬ bon, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ, daꞈ kehˬ jaˇ ve Awˬ ha hpu geh lo cawˬ ve cawˇ daꞈ hui daꞈ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ shawˉ naˆ nawˬ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ peuˬ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ, chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ canˇ maˇ cheˆ gaˬ la piˇ-oˆ. Aˬmenˍ. Teˇ ceuˬ le le ve awˬ bon shinˉ piˇ laˇ naˍ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ chi teˇ hkui teˇ yanˇ hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, piˇ laˇ ve caˇ tuˬ kaꞈ hk'a dehꞈ gu teh taˍ peuˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ awˉ lawˉ peu chiˇ mvuh ve yoˬ. Haꞈ yuˬ g'a caˇ tuˬ ve teˇ g'aˇ le pon kaꞈ, awˬ to awˬ suhˍ shaˍ po loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ hk'a piˇ g'a leh, chehˇ sha cawˬ sha cawˬ ve awˬ hk'aw henˇ ve cawˬ ve leh, maˍ ve sheˆ ve kanˉ awˬ hk'aw hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon bon naꞈ ga laˇ. Nyi ma le ve awˬ hk'aw te caˍ te taw laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le leh, laꞈ sheh teˇ maˬ le awˬ hk'oˆ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ, caˇ tuˬ laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw chiˇ mvuh leh teˇ geh haꞈ yuˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ.